E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtag so tinele. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Un, dos i un, dos, tres i. Nos di kar. CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Gana premio instantáneo ku Nagico's Carnival Scratch. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Seita, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Drink responsible. Hey Matilda, kon bo hañ'é? E ta bon sí. Hey Vito, kon bo hañ'é? E ta bon sí. Hey Sudi, kon bo hañ'é? E ta bon sí. E ta bon sí. Bin cumpra bo Oxi Plus na tur botica rond Aruba. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Prepara hunto cu Kooyman pa tur loke. loke bo mester pa gosa di e temporada di Carnaval. Kooiman tin tent, parasol, coolers, stoel y foldable tables. Pero tambe speakers, barbecue grills, yerba artificial y hopi otro producto pa set up bo kabel pa bo disfruta di e paradanan y celebracionnan di Carnaval den tur comodidad. Subi riba nos website kooimanbv.com y check e descuentonan riba e productonan p'e temporada di Carnaval den e folder di Kooiman. Válido te ku ocho di februari. Carnaval 72 hunto ku Kooiman! Bo purbe caba, abo loco pa dale. Wendy's su chicken tenders, masha crispy mes. Cu cinco diferente saus, semper coy ta di mes. Taki bo sa di sweet chili, scorching hot, honey mustard sauce, honey barbecue y e signature sauce. Nobo nobo na Wendy's, chicken tenders di Wendy's. Sa cu tin cu purbele, saus e coy pa mi wak. Dip, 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 dip. Wendy's chicken tenders. Bin purba bo saus faborito, obvio ta Wendy's. Share your Pringles Carnival moments y gana doshen dollar tur siman! Eating Pringles, tasting nice así. Come Pringles, pop the flavor. The official snack of Carnival. Share my Pringles in this bacchanal. Share your moments. Enterprises. Pop the flavor. Pop the flavor. Pop the flavor. Share bo Pringles Carnival moments y gana doshen dollar tur siman. Bishita pagina di Facebook di Compra pa mas informacion. Sinti energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, riba kaya bo ta mir'é. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. Unda ku bo bira, bon energia, bon energia. Den Carnaval 72, bon energia, bon energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, den nos tumba bo ta sintié. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. El mar ta keda trese, bon energia, bon energia. Gosa Carnaval 72 sanamente ta un mensahe di NV Elmar, sponsor oficial di Festival di Tumba di Aruba. Durante Carnaval, percura pa bo keda bon hidrata. Bishita web Aruba su Water Station pa refill bo boter di awa gratis. Godito ta warda bo na playa na Vondellaan 6. Dianan di parada di mucha, prome di februari, Lighting Parade, shete di februari, y parada grandi, dje di februari. Y atencion! Nos ta na San Nicolas Tambe, na Bernardstraat 235, durante Parada di Mucha 8 di februari, Parada di Luz 12 di februari y Parada Grandi 14 di februari. Awa, bo motor pa Carnaval! Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Awe nos ta riba un djaweps, ya caba den porta di un fin di siman y nos ta cla pa ranca sali cu otro noticiero mas di enfoke p'e dia di awe. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come, mi kier a corda bo riba nos restaurantnan awe. Corda bon cu Gloria bou di un dak. Na Gloria tin tur cos. Un lugar di encuentro, un lugar caminda bo por pasa ratonan hopi hopi dushi mes y esey ta na Gloria. Bo ta wak, bo ta bay come un rato na PF Chang, Pizza Pizza, Ice Cream, E tambe bo ta haya Starbucks y nanan, Let Us Eat y tambe Olive Garden. Stay and Play be muchanan hunga. Bo ta bay ariba, bo ta haya tambe bo peliculanan, the movies tambe eynan. Pues nos ta warda bo na Gloria pa bo pasa ratonan hopi special, un lugar caminda hende dushi ta topa otro. Tambe. Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla, chalupa, tur eseinan ta lugarnan cu abo por saborea bo bo cuminda. Ora bo nan tin taconomicos den momentonan aki, come bon, paga menos, tur esei ta cu Taco Bell pa menos cu seis florin bo ta haya bo coy come na Taco Bell. Nos ta warda bo na Taco Bell. Cuater Taco Bell tin pa bo pasa come awe. Tambe Ritz tin su special, Ritz tin su special merdia. Ritz ta keda na Sabaneta, Dakota, LG Smith Boulevard, Tambubali. Bin busca bo cuminda merdia. Traha, prepara un special pa bo saboria. Esey ta na Ritz, na un di e Ritznan. Tambe mainta nan tin desayuno, durante dia nan tin basket, nan tin. Foi tren pan caba e desayuno manera mi a bisa bo. No lubida riba e supernan sabroso di Ritz ku tambe t'ei. Urataka Center tin kuminda merdia prepará. Sí, nan tin lunch special. Hopi dushi mes. E lunch special di Urataka Center t'ei pa bo. Nan ta warda riba bo. Pasa aya na Santa Cruz na Urataka Center. Dal bo serbes, bo bokke di serbes. Kòrda riba e pizzanan sabroso, e chicken wings. Tur ta warda bo na Urataka Center. Figo tambe t'ei. Figo, sí, Figo ta na Dakota, pegá ku Ritz, habrí awor merdia. Pa bo pasa y bo mes por crea bo mes un pasta pa bo saborea o bo pizza. Y te cu anochi nos ta habri tambe. Terras Bar and Café ta habri cinco dja tardi. Na momento cu e habri di cinco pa shete tin specialnan ariba e cocktailnan. Pues nos ta warda bo, nos tin nos ta bende cuminda, nos ta habri te cu ora lat di anochi y pa bo pasa y disfruta di ratonan hopi hopi dushi mes na Terras Bar and Café. Red Fish ta keda ariba Sasaki, e ta keda na Orange Plaza y si bo ke saborea un bon pisca, bo ke saborea un calco crioyo of cabaron cu batata cu coleslaw cu un glas di biña, un pisca cora hente, nos tine pa bo na Red Fish. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Den Lifeng Supermarket bo ta haya. Aroneis, djesun florin ku sinkuenta sèn ya kaba, bo kuminda ta warda riba abo. Wendy's, salada, baked potato, galiña asá, sandwichnan sabroso, for djawor aki te ku oranan di un or di mardugá via nan drive-thru si mester tambe. E chicken tenders ku diferente sous tambe t'ei i for di shete or di mainta nos ta habrí. Anto e desayuno tambe t'ei. P'esei nos ta habrí tren pan pa bo pasa buska bo desayuno. i sigui pa trabou. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba, habri tur dia ku eksepshon di djamars i pa sirbi e pueblo di Aruba ku e kumindanan sabroso, e fried rice, e kòt small, chicken òf tambe beef kòt small, e pork chop, tambe e roast chicken Chinese style, e nasi goreng special, e bami goreng, tur ta warda bo na Kowloon Restaurant. Bo por yama pidi tambe pa hiba si bo ke, bo ta pasa pick up 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport Casino. Bo ta mira e kumindanan sabroso aki? Awel tur tei. Esaki ta kumindanan sabroso ku bo ta haya na. The Grand Fish ku tambe tin un kuminda mèrdia pa bo, un special. Pasa komo un rato, saboreá bo piská, bo mòselsnan, bo aros de mariskos i hopi kos mas ku The Grand Fish tin p'e komunidat di Aruba. Dos ochenta djesinku djesinku ta e number di telefon. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur kaminda. Tin un Subway serka di bo pa e wrap, pa e salada i e sòp ku ta bin den diferente tipo di pan. Esei ta Subway. Café Marily, kumindanan krioyo, stobá. E ta keda nèt despues ku bo pasa e retònde di e retònde di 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 Space Santana, einan bo ta haye na bo man drechi. Marina Pirata ta habri seis or di atardi. Anto mi ta invitá bo pa bo yega einan. Bo ta sinta riba e pir rondoná di piská i saboriá bo kuminda. Bo ta haya bo sòp, bo five star soup. Bo ta haya tambe filèt piská ku poko kalkó riba dje, ruman. E koi ta tremendo. Mi ta invitá bo pasa un ratu einan bin saboriá bo kuminda, sintá romántikamente riba e pir rondoná di piská. Kentucky Fried Chicken, e galiña sabroso, e galiña di mas dushi ta di Kentucky, ruman. Bo sa masha bon. Bo ta haya esun ku ta bin e e pika, esun sin pika. Bo por haya combonan aki di Share Taste Bucket Meals, kaminda bo ta haya batata, bo ta haya mainshi, Bo ta haya coleslaw, french fries, e batata machiká, tur esei na Kentucky Fried Chicken ku ta warda riba abo awe merdia na un dje Kentuckynan. I bo mes sa, temporada di karnaval no lubidá ariba bo Kentucky. Aruba su loteria ta keda parti plaka, anto bo mes sa, e premionan ta grandi di loto. Loto di dia Tur dia, Loto cinco, tur djaranson, tur djasabra. E Mini Mega Plus ta tur djamars, tur djabierna. I abo liña mester ta na awa. No lubida ariba bo Instacash. Na bo rebendedor preferi, bo ta hunga. Esaki i e mashin mes ta saka e ganadó. Kòrda ariba wega di katochi ku Lucky Tree. Bo ta dal e multi-X riba dje, anto ora bo gana ta mas kontento bo ta keda pasobra ta mas plaka ta bin aden. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Prenten, Den temporada di ambiente di karnaval bo no por keda sin uniformá bo mes ariba e ruta di karnaval. Anto e ora bo ta bai na Marichi Prenten ku tin e shirt ku bo tin mester. Tur size, tur color, cantidad cu bo ke y ta print loke cu bo ke. Esey ta na Marichi Printing, 586 8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, na Piedra Plat. Eynan Eden Garden ta keda, anto fo'i trempan nan tin bo nan tin bo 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 desayuno sabroso, nan tin un un sala, un dining room priva tambe, si bo ke hasi un selebrashon, un reunion ku komementu, kon ku bo ke, ku bo kòfi, ku bo grupo di hende, nan por hasié pa bo tambe, nan tine. Tambe mèrdia tin kuminda kayente, bin lunch awor aki na Eden Garden ku ta warda riba abo. Asina ta, nos ta warda bo. Hardcore Fitness Center, sinku di mardugá nan ta habri. Pa bo hasi ehersisio. Sí, hasi bo ehersisio na Hardcore Fitness Center. Asina ta, nos ta warda ariba bo for di sinku or di mardugá te ku dies or di anochi. Bingo Aruba! Kòrda bon, Bingo Aruba ta on! Sí, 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 karnaval ta pasa i Bingo Aruba ta on. Diestres di febrüari, djabièrnè, esta mañan, ta e dia di ku Bingo Aruba ta ranka sali ku su weganan di bingo. Tambe kòrda ariba Serbes Balashi, Serbes Balashi, Tapa Kòrá, serbes di karnaval ta serbes Balashi. Pringles ta e potato chips di karnaval ku awor sabornan nobo. Sinta riba e ruta trankil, wak bo parada ku bo bleki di Pringles den bo man. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Tambe Purina, e kuminda pa bo maskota, Freskis ta p'e pushi, anto Dog Chow ku Puppy Chow ta p'e kachó. Bo maskota meresé di biba bon komiendo bon, i esei ta di e kumindanan di Purina. Prolift, Forklifter i Pallet Jack pa bo traha den bo warehouse, anto nos tin di diesel, gasolin, gas i electric. Pues nos ta warda bo, showroom ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Kier a bisa bo ku na Laboratorio Familiar bo por hasi bo tèstnan di sanger pa prevení malesanan di kurason, bo ta hasi bo tèstnan di kolesteròl, triglicerides, tambe bo ta hasi bo tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan di suku pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Si bo ta bai saka bo permiso, tambe bo por hasi. Bo testnan ku bo tin mester pa Dimas na laboratorio familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino ku abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Esei ta Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Molen, ambiente, ambiente te ku tres or den siman te ku sinku or seis or den fin di siman. Esei ta Molen. Molen ku tin su Su truck tambe pafó, pa bo saboreá bo koi kome promé ku bo ranka sali bai kas. Bo ta bai barika yen kurason kontento. Foot Fit i Birkenstock tin bo sandalia konfortabel pa bo pia. Sí, Foot Fit i Birkenstock tin bo sandalia, bo slof, bo sapato, Hush Puppies, Birkenstock, Caprice tambe. Nos tin tur, Fin Comfort. Pasa serka nos riba Eddie Smith Boulevard schuin tegenover di Citgo Boulevard, pasobra einan nos ta warda bo. Si bo ke hasi bo manicure i pedicure, tene bo pianan i bo huñanan di man nechi, limpi, bunita, awel Backstage Salon ta warda riba bo. Backstage Salon ta keda den Dòkter Henriquezstraat, na e bani Kampion ei o tegenover di Kampion, i nan ta warda bo ku tur loke ta e. Materialnan ku bo mester pa atendé bo nèchi nèchi manera mester ta ku bo kuido di huña, facial, massage, tur esaki drecha bo kabei, nos tin tur kos in place pa abo pasa un ratu. La Moderna ta e pakus di e pueblo, paña pa henter famia. Esei ta na La Moderna bo ta haye. Bo mester di pechi, bo mester di faha, shimis, saya, blusa, karson pa damas. Tambe nos tin pa bo, pa hende hòmber nos tin bermuda, flus pa mucha, flus pa adulto. Pasa un rato serka nos, nos ta warda bo aya na La Moderna ku ta e pakus di e pueblo di Aruba. Kaminda chipi chipi tene, nos t'ei pa bo. Tambe Island Finance ta warda bo. Island Finance ta yuda bo ku un préstamo. Bo mester un préstamo, Island Finance ta yuda abo ku e préstamo ku abo ta buskando. P'esei, pasa na Island Finance, sera bo deal i haña bo sèn mesora. Tambe Wing Tun Home Center. Wing Tun Home Center ta muebla bo kas paden i pafó kompleto. Sí, pone bo kosnan nèchi den veranda. Tambe bo sèti sala, sèti komedó. Bo ta haya bo spil, bo kuadra, kashi pa kushina, kashi pa baño, kashi pa pa pone den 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 kamber, ah, den sala. Nos tin tur tipo di weya, shownan, tur tipo di tayop, tur tipo di bestek. Bin saka nos kos pa warda kuminda, diferente tipo di kama, kamanan nechi, kama ku asta bo ta lant'é warda bo kona bou dje bou dje korchon. Pasa un rato saka nos, nos tin layaway plan, bo ta paga poko poko saka nos. Ha, sin interes. Asina ta bai. Esei ta na Wing Tun, ku ta warda bo. Bunita muebles, tur loke ta konan pa bo, pa bo deken, koba ku, pa bo bisti bo kusinchi, e korchon, nos tin tur ko pa bo. I nan bakinan pa hiba paña laba, laundry, paña sushi, nos tin, si bo ke pone fail konan, nos tin bakinan spesial pa bo fail bo konan. I asina nos por sigui menshoná un kantidat di kos mas. Tur esei na Wing Tun Home Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto bo mester un airco nobo, e Cool Special ta warda bo. Kora bon, McQuay, ku ta mira bo ta haya bo airco ku bo wifi, ku fo'i ora bo sali fo'i trabou, ya bo a sende bo airco kaba i bo ta aktiv'é pa ora bo yega e ta friu friu. Esei ta na Cool Squad bo ta haya e airconan aki na San Nicolas, 525 florin, ya kaba bo tin bo airco nobo nobo. Candle oil, e mihó azeta. E ta e bòter kòrá. Wak, bo ta bai den kualke supermerkado, si bo mester zeta, bai buska candle oil. E ta e mihó azeta. E ta den e bòter kòrá, e tin e tapa pretu. Azeta pa transmission, gear oil, azeta pa motor di outo, motor di boto, tur tei esei ta candle oil. Bekwee Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra. Sorteo di diario y Superfor ta di Bekwil Lottery. Ecotec, Ecotec tin e bakinan di sushi pa bo hasi limpiesa rond di kas. Esey ta Ecotec, si, e bakinan di sushi pa hasi limpiesa rond di kas, bakinan residencial, bakinan comercial, tur tey na Ecotec. All tu car ta warda bo? All tu car, si, autonan nobo bo ta buscando? Awel, nos tin sedan, nos tin SUV pagabel, pasobra tempo aya bo no por yega na un SUV, ta impagabel. Awel, awor aki abo por yega na bo SUV. Y esey ta danki na All tu Car. P'esey nos ta warda bo. Nos tin pickup double cab, four by four, diesel, standard, automatic, hybrid, cua cu bo ke, electric, yega cerca nos. Nos ta warda bo na All tu Car riba LG Smith Boulevard. Campeon ta warda bo, Campeon Self Service tin bo pisca fresco fresco, si, e pisca fresco ta na Campeon bo ta haye. Asina ta pasa na Campeon busca bo conofes na mochi, bo mulato na mochi, picuda na mochi, si, tambe filet di pisca, tuna na mochi, chicheibi na mochi, bin saca nos un rato, nos pisca ta warda bo fresco, siboyo pica tempera den su boter, banana tambe t'ey pa bo hasa, corda. Ariba e pan dushi krioyo, ha, hòrná na kas den fòrno, ma ainda bo ta haña bo pastechi, krokèt, hamburger di ham and egg, juice, malta, refresco, iced tea. Tur esei Kampion tin pa bo i nos ta warda ariba bo. E frionan tambe ta ei, e frionan sabroso ta di Kampion, nan ta frionan krioyo, ha, frio di lechi, sabroso, wak nan ki, nechi. Dushi, bai buska di bo na Kampion. Smart Systems tin e sistema di alarma i kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora ora algo sosodé. Nos ta instalá alarma, instalá kamera, smoke detector ku ta masha importante. Ke men laga nos kuida bo. Smart Systems ta ei pa bo. Oxi Plus tambe ta warda bo. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia. Ta rèk bo bida. Sí, esei ta ku Oxi Plus. Kumpr'é. na Botica Dakota y bo tin chèns di gana un breakfast for two. Cumpr'é na Botica Santa Cruz tambe. Pues nos ta warda bo Oxi Plus tei na Botica Dakota y Botica Santa Cruz. Kooyman, arma bo cas paden y pafó shownan con bo laga e catalog di Kooyman ta riba mercado. Bo ta habié, bo ta mira tur loke tin y bo ta haya prijsnan den dje. P'esey, bay Kooyman, bay busca Tur loke bo mester, bo mester, bo ke arma un baño nobo, bo mester un dush nobo, bo mester un trapi, bo mester wc nobo. Awel, bin serka nos, nos ta warda bo aya na Kooiman. Kooiman t'ei. Kooiman ta warda bo i ta kla pa sirbi e pueblo di Aruba. Nos tin tambe un K-Finance kaminda ku si plaka kaba ku bo, net bo ta den pito final di construc di a keda kla ku bo kas, nos ta financia bo e material ku falta. Si, tur esei nos ta hasi. I pa karnaval no lubida riba e stulnan, e bòt di gas, e grill, e e e tent, tur e konan ku bo mester pa temporada di karnaval, nos tin nan pa bo tambe na Kooiman. E restaurantnan di Wine and Dine, Surfside Beach Bar pa bou di kura di airport. Ke pasa tambe t'ei aki na playa. Nan tin lunch i dinner. Café de Plaza, breakfast, lunch, dinner. Si bo bai mas pa bou, den area di hotel, bo ta haya Sopranos, Fishes and More, Tango, Salt and Pepper, desayuno, lunch, dinner. Tambe den area di beach, bo ta haya Hadikurari, Mumba, tur ta warda riba abo aya y eseinan ta restaurante di Wine and Dine. Pasa rato dushi comiendo dushi cu Wine and Dine su restaurantan. Airtec, airco nobo na playa nos ta situa. Valentine's Sale cu airconan gri. Esei ta di Airtec. Airtec ta ei pa bo. Valentine's Sale ta on ku e airconan di Airtec marka gri. Na playa ta situá. Yama 583 9944 i nan ta bin trese e airco pa bo i bo ta pag'é swipe of cash ora ku e airco yega serka bo. Apex ta keda na. Barcadera. Bo tin trabounan di construction ta tumando lugar? Bo mester di e mehor cement fresco empaketá na Aruba? Ta na Apex bo mester ta. Tambe nos tin bloki, paver, santo pa basha, santo pa pleister. Nos tin klinkers, tur esakinan nos ta bende, bloki di diferente tamaño. Apex tin tur kos pa bo trabounan di construccion. Post Aruba NV. Bo mester di. Un servicio corporativo di courier y bode, awel e ora mi kier acorda bo ariba Post Aruba NV, 5920804 ta e number di telefon pa asina abo tambe por haya e servicio aki, reuni cu nos y nos ta duna bo e servicio di bode y courier pa asina bo manda bo cartanan, bo envelopnan cu bo tin cu entrega. Post Aruba NV ta hasi tur e trabou ki pa bo. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. I e proseso pa drecha ta bai mas rápido. I esei ta danki na un seis sinku di forenses. E trabounan ku nan ta hasi ta dokumentá e aksidente ku potret di informashon i mand'é p'e seguro pa tur kos kana mas lihé. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, yama e dòkternan ku ta atendé ku dak. Nos por traha dak, nos ta drecha dak, nos ta kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku un dak. Ya. Tambe nos por hasi trabou di construction, por ehèmpel renobashon. Nos por hasi lanta muraya, basha vloer, tur e trabounan aki bijbouw nos por hasi pa bo. Aruba kòrda tambe ariba Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá, ekiponan pisá pa transportá un container di un lugá pa otro, ekiponan pisá tambe pa. Rosa tereno, basha edificio abou y nos ta bende tambe santo cu ta santonan aproba pa trabounan di construccion cu mester tuma lugar. Esey ta Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba, Office Systems ta e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba. Nos ta warda bo, nos ta warda bo na Office Systems Aruba den Frankrijkstraat pa bo bai cu bo ordners, pen, potlood, notebooks, agenda y hopi cos mas, pen di tur color, markers, etc. Nos tin nan pa bo. Abo tin cu yega, dal bo cana trankil y wak Ki tur bo mester pa bo administratie y bo oficina ta completo. Nos tin e stoelnan di sit on this tambe, ok, stoelnan cu ta cuida bo lomba sintando oranan largo. Si bo mester un desk adjustable, nos tine pa bo asina bo por adjuste pa bo traha para o sinta. Tur esey cu Office Systems Aruba cu tin un bon servicio. Nagico ta sigura bo vehiculo, bo propiedad. Seguro di bida, seguro di entiero y seguro di biahe. Esey ta cu Nagico. Nagico ta warda bo, asina ta pasa na Nagico y naturalmente cera bo deal mesora y keda bon sigura. Cora bon cu den temporada di carnaval nan tin e Carnival Scratch. Esaki ta cu Nagico. Bo ta bay cu bo number di polisa bay na e Facebook di Nagico, hinca bo number di polisa y keda cla. Mesora bo ta gana premio, bo ta scratch ah y bo ta gana premio. Car Quest, Car Quest ta keda na Piedra Plat, bo mester di tapijt pa bo auto, wiper, bo mester di tapa di wiel, bo mester di cosnan pa laba auto, bo mester di oil filter, air filter, bateria, taira etc. Piesanan cu bo mester pa bo auto nos por order pa bo, pues esey ta na Car Quest, e ta keda na Piedra Plat y nos ta warda ariba bo. Fast Ticket den Branch ta keda pariba di Wendy's Boulevard, kaminda ta skibi Packages 24/7. Abo ta bai biaha? Bo ke kumpra un ticket pa bo bai biaha? Nos ta ei pa bende bo e ticket pa bo bai biaha. Nos ta warda bo na Fast Ticket den Branch, number di telefon 583 5353. Eco Gas tin e bòt di gas chikito. Nos tin dos lugá ku nos ta bende. Na Tanki Flip nos ta bende, bo ta pasa drive thru, anto paga na bentana i nos meta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Na San Nicolas tambe. E ta keda den Bennastraat patras di ex planta di refresco. Einan e ta situá meun servisio di paga na bentana i Nos a saka e bòter bashí i pone bòter yen pa bo. Un bia mas, ku ora bon, kampion ta habrí i nan ta warda ariba bo na kampion den momentonan aki pa bo buska bo piská. Te ku tresor kampion ta habrí. Informashonnan ku nos tin, por ehèmpel, awe ta relashoná ku deporte, kaminda ku Minister Gerlin Cruz i tambe Jasmira van der Linden a hasi inougurashon ofisial di e lusnan led di vèlt di San Luis Deportivo. Tivo. Wel, e mandatario a dal e switch, muchanan cu ta gusta futbol tur tabata presente p'e ocasion aki caminda esaki ta bira un otro logro mas bunita cu e mandatario di deporte ta bezig cu nele. E mes ta hopi envolvi, e mes ta bay tambe pa ta presente na momento cu tin ocasionnan asina bunita. Laga nos wak kon a bai ku e inaugurashon ofisial di e lusnan led di e vèlt di Sportvereniging San Luis Deportivo. Sí, nos ta hopi orguyoso y contento pa ta parti awe di e inauguracion oficial di locual cu ta e cendemento di luz aki na na veld di San Luis, un proyecto cu a wordo carga Aña pasá i a wòrdu finalisá tambe na fin di aña nos a palabrá ku nos lo hasi un bunita inaugurashon tambe di esaki. Sumamente kontento pa wak e desaroyo positivo un bes mas den e vèlt deportivo. Mas aun ora ku nos wak nos muchanan aktivo riba e vèlt awenochi pero tambe voluntario i organisashon kompleto ku ta invertí nan tempu pa garantisá ku tin un kontinuashon den e organisashon pero tambe pa tin un formashon i oportunidat deportivo pa nos muchanan den bario. Mi kier a felicita San Luis organisacion, e bario i tur na Aruba eigenlijk cu ta activo den deporte i specialmente di futbol pasobra un logro asina no ta un logro di gobierno ni di logro pa deporte, ta un logro pa comunidad i mas cu claro na e momento aki nos a inicia nos dialogonan cu Lotto pa Deporte i vanuit ministerio tambe nos ta delineando. inversionnan pa 2026. E ambicionnan y deseonan ta grandi, nos tin cu mantene nos mes den e cuadro financiero cu tin, pero e prioridadnan ta keda mesun cos. Nos kier inverti den infrastructura, nos kier yuda e organisacionnan purba mantene locual cu nan tin, pero mas cu tur cos duna oportunidad pa nos muchanan y nos hobennan por sigui crece y forma nan mes deportivamente, pero tambe pa bira un miho ciudadano pa e pais Aruba. Asina ta hopi contento pa tey y e aña aki ta bay tin hopi proyecto canando, dus e anuncionan lo sigui. Pero na final di dia e celebracion ta pa e oportunidadnan crea pa nos comunidad. Tuma lugar nos inauguracion di luznan di led. E e evento aki ta hopi importante pa nos, pakico? Pasobra nos a haya iluminacion riba nos veld. Nos ta un team cu awor akinan tin cuatro aña di existencia bek, dus nos ta activo pa cuatro aña, prome cu esey nos ta ta ocho aña inactivo. Y e siman aki a ta haci un dia super special pasobra nos ta haci 60 aña di existencia. Dus pa es motibo aki tambe mirando cu nos ta un club cu ta creciendo, nos a cuminsa cu 25 hungador, awor aki nan nos ta bayendo na 80 hungador. Dus pa nos e luznan aki ta hopi importante pa asina e uzo di veld ta mas amplio pa nos cu nos tin mas oportunidad di train. Dus pa nos esaki ta hopi importante y no solamente pa nos como club. pero tambe pa diferente clubnan pariba di brug cu tambe ta haci uzo di nos veld. Dus pa es motibo nos kier a gradici Gobierno di Aruba, nos kier a gradici tambe representante di Lotto cu e inversion den e proyecto aki y tambe Kady cu ta e head of project di e proyecto aki cu por a deliver e proyecto aki den un time record. Dus nos kier a gradici tur e instancianan aki y sigui inverti den deporte di Aruba. y esaki ta sigui contribui na e desaroyo di nos muchanan. Asina bo mira e alegria ku tin meimei di e muchanan na momento ku nan haya tipo di materialnan asina aki, nos por konsider'é asta un poko di material si, pa asina nan tambe por hasi deporte den oran di anochi, den un ambiente masha masha dushi mes i hunga futbòl. Pa nan ta un alegria, ya bo sa. Pa loke ta otro informe, Fundashon Fortalesa pa Famia ta yuda e personanan ku tin problema sea sosial òf di adikshon. Marcel Baloche, pastor, amigu di nos, tambe durante un kombersashon a kuminsá na splika ku e Fundashon Fortalesa Sosten pa Famia a kuminsá traha ariba nan proyektonan di sentro di rehabilitashon pa hende muhé, pasobra hende muhé tambe mester di e yudansa i e sosten pa ku e situashon di e problema di adikshon ku nan tin. I tur hende ta man na obra i nos tabata tei, nos a papia ku pastor Marcel Baloche ku tambe ta traha inkansablemente ariba e tipo di proyektonan aki pa yuda esnan ku ta den un òf otro problema ku adikshon. A teki pa bo. Fundashon E Fortalesa i Sosten pa Famia ta kuminsá ku e proyekto di e Rehab Center pa damas. Manera bo mes ta mira nos tras, kontratista ta bezig, e trailernan ta wòrdu di sloop pa asina nos bai transportá nan pa e tereno ku nos ta bai pone e Rehab Center riba dje. Nos tin mas o menos nos ta bai cumpli dos aña di existencia, anto den e tempo ey nos a prepara pa loke ta e rehab center pa damas, pasobra nos no ta mira e esey aki na Aruba y nos ke haci bin cu un centro especialmente caminda por yuda especialmente hubentud pa nan no cay den droga of si nan a cay aden mes especialmente hende muhé pa nan no keda den dje i pa nan wòrdu yudá pa nan sali. Lokual nos a hasi kaba den nos temporada ku nos t'ei, nos a yuda hopi famia. Esei nos ta hasi pasobra p'esei nos yama Fortalesa pa Famia. Fortalesa pa Famia ta Kristu Hesus. Fortalesa pa Famia ta Dios. Ke men di den dje nos ta kere i p'esei nos a bin na e nòmber i nos ta mirando ku Dios su man ta ku nos. Un total di kuantu famia asina e fundashon aki a yega yuda kaba? E nos no por duna bo e kantidat. E kantidat nos no por duna bo pasobra e ta varia hopi den lokual nos ta yuda kuné. Kosnan chikitu, kosnan grandi, tur loke ta nos alkanse. Pasobra e fundashon por yuda ku lokual tin na su alkanse. Anto p'esei nos no por nabia e kantidat di famia, pero un kos si nos sa ku nos a move i e testimonio t'ei. Trailernan aki tur ta wòrdu desarmá. Nos ta kita tur loke ta bieu, nos ta kita tur kos. Keda simplemente ku e chasis. Hiba nan na e tereno kaminda e sentro ta bini, e trailernan ki ta bira ofisina i lugá di entrenamiento. E lugá pa e hendenan bai keda mes ta wòrdu konstruí di blòki, pasobra bo no por hinka hende den trailer. Anto einan e trailernan ki ta bai ta nos ofisina, magazijn, lugá di entrenamiento ku tur eseinan. I nos ta nan ta seis trailer ku ta wòrdu kombertí den tres grandi. Bo ta mira e grabashon aki? Si bo ke yuda nos, bo por hasié libremente na nos kuenta na banko na Caribe Mercantile Bank, seis shete nuebe, shete nuebe tres, sero ocho. Seis shete nuebe, shete nuebe tres, sero ocho. Duna bo aporte, duna hasi bo donashon na moda ku nos ta haña forsa pa sigui bai dilanti. Pasobra e trabou aki e ta grandi, e no ta kaba den un dia ni den dos dia. Pasobra ta ora nos yega riba e tereno, einan e kos grandi ta bay kuminsá, i nos ta yama Dios danki fe awor aki, pasobra tur loke e kuminsá, e ta terminá. Hendenan ku tin problema sosial, den droga ku eseinan, tur eseinan nos ke purba yuda ku e fundashon aki, no? Esei ta nos enfoke awoki, p'esei awoki nos ta purbando awoki pa realisá e proyekto aki pa e rehab center pa damas, mas tanto enfocando riba esei awoki, dor cu nos a mira cu esei falta ainda na Aruba, no? Y den Caribe Hulandes. No tin un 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 rehab center enfoca solamente riba damasnan y e no ta pa damasnan cu tin problema di droga so, mas tanto den violencia domestico cu diferente problema social cu nan por tin tambe, no? Y nos ta enfocando riba e damasnan y hende muhernan di Arubanonan. Awoki nos ta bay haci dos aña di existencia. Ya caba nos por a haci basta cos, nos ta haciendo basta fundraisingnan tambe y semper bo por tende di nos. Si bo ke yuda nos ta semper ta mas cu welcome, nos ta acepta tur yudansa cu por tin, si ta si bo por duna di bo tempo tambe nos ta acepta y nos ta gradici esey masha hopi mes. Asina ta ku abo tambe por duna un man, pa asina nos por tambe hunto ku Fundashon Fortalesa duna un man na esnan ku tin problema ku adikshon. E ora ei, p'esei mes nan ta ban na obra tur hende trahando huntu pa traha un lugá, pasobra hopi hende ta focus hopi biaha ariba e hende hòmber ku tin problema ku adikshon, pero tin hende muhé tambe ku tin su problemanan di adikshon i nan mester di yudansa i awor aki Pastor Marcel Baloche a hunto cu Fundacion Fortaleza a duna un splicacion Fortaleza pa Famia yama e fundacion con e trabounan a ranca sali pa asina e e personanan aki tambe haya e yudansa necesario. Mientras tanto shownan pa loke ta e area di deporte Nicole Hoevertsz lo coordina e Weganan Olimpico di Los Angeles 2028. Manera ta conoci, e Secretaria General di Comite Olimpico Arubano, COA, Nicole Hoevertsz ta conoce un trayectoria largo como parti di e Comite Olimpico. Esaki nos ta bay trece mas aki rato pa bo, pa asina bo tambe haya informacion riba djele. Nos ta bay papia riba dje pronto y nos ta bay trece e entrevista aki tambe pa bo mes scucha ki ta e proceso y e trayecto pa cu e e coordinacion di Weganan Olimpico di Los Angeles pa 2028. Um, den e dianan aki tin diferente cos ta pasando y awe nos a dicidi ora tambe di invita Minister Arthur Dowers pa bin topa cu nos un rato den studio pa conversa cu nos y trece algun informacion rond di su maneho y e ta e ta e ta maneha diferente cartera cu ta di interes tambe pa e isla, pa nos tambe, pasobra e pueblo ta puntra hopi cos y nos ke sa con tur cos ta canando ultimo dianan aki. Algun dia pasa nos a wak hasta cu nan tabata presente na na dump di Parkietenbos y caminda cu tin trabounan cu tambe ta tumando lugar pasobra wak abo no sa no pero ami ta bisa bo. Na e lugá aki ta tin un un time bomb kaminda ku no tabata prosesá i verwerk medic waste por ehèmpel i tambe bestianan morto tur e kachónan morto ku nan ta haya kan di kaminda esunnan ku tambe nan ta pone drumi na veterinario tur loke ta e restonan di hospital etcetera un pais un pais desaroyá mester tin tur su maneho in place pa loke ta e desperdicionan aki y sin cu abo sa na dump na Parkietenbos tras dje murayanan ey ta tin mas cu 50 container yena cu tur tipo di cosnan por ta restonan humano conan di hospital bestia morto pasobra mashin hon para, ta tin konan den korte, mashin para, tur e konan aki a pone ku el a bira un un desaster. Pero gobierno nobo a bin, nan a topa ku e problema aki i nan a pone man na obra mesora i awe mi ta huntu ku Minister Dowers den studio na momentonan aki pasobra e ta esun ku a bai tambe i nan e tabata tei. Minister un felis merdia, kon a bai? Felis merdia, bon danki, danki y felis merdia na tur esnan cu ta sigui nos tambe. Con bay cu e situacion na dump pasobra amo mira cu boso pone un ekipo completo, boso na momento cu gobierno a sinta tur hende a bay man na obra. Pasobra habia un problema, ta tin un problema hopi grandi. Si, problema hopi serio ta tin, no tabata tin, tin ainda, pasobra cu E situashon ku tin nan ta un situashon ku a bai for di man pa basta tempu pa bis'é tambe den un samenvatting awor ei. Pero mi ta kere ta importante pa realisá ku Selimar tambe a bira dus den henter e proseso, i mi a menshoná e dia tambe, den henter e proseso aki Selimar tambe a bira víktima. Selimar ta tin un debe di mas o ménos òf kasi dos miyon florin na debe, práktikamente bo bisa bankarota si gobièrnu no ta bula den pa salba Selimar pasobra ku E gobierno cu a bay a laga un situacion como ta firma. Y m'a mira un di nan a bin gaba cu ta nan proyecto etcetera etcetera. Y pa mi no ta importante pa bay den e discusion politico pero loke mi ta keda importante pa realisa si cu un time bomb e halnan completamente yen cu medical waste y bestia morto. Cantidad di container cera yena cu medical waste ainda añasnan largo ta stoba den e solenan. Containernan poco dia nan purba habri un e container a ta asina putri kila habri fe otro y tur cos a bin afo eydan ke mi awor aki mester bay procesa. Nan a traha hopi duro na procesa e e parti di loke ta ta habri y awor aki nan ta bay cuminsa poco poco e container. E situacion eynan ta di tal indole cu si bo no yega na un solucion e ta bira un dado momento tambe un peliger pa pa salubridad y pa bienestar di hende y mi ta mira cu tin hende cu ta hopi critico ariba e proceso e hecho cu tin un incinerator eynan pero incinerator nan awor buta eynan no tamba buta nan nan te eynan esunnan nobo awor e ke bin acerca Esey bou di dak? Si bou di dak esun bieu tambe feite ta bou di dak loke cu sa no tin nan no ta kima habri nan ta kima den dus un aparato incinerator anto e proceso cu ta wor hiba ta un proceso cu ta asina Mi ta kere mas mihó desaroyá ku ántes, ku e rísikonan pa salú ta wòrdu redusí grandemente. Nan tin, nan ta kima tur e desperdisio, mi ta kome den dos bes, nan ta saka masha tiki restproductos ta keda. E tin tin prosesonan pa monitoreá e e aire, no solamente na e lugá ei paden pero tambe pafó, ke men pa kumpli ku e rekisitonan ku a wòrdu stipulá den e hindervergunning Ku a hindervergunning hinder hinder stipulatienan ku a wòrdu pone dor di hues, a nos a vertaal nan den un hindervergunning despues i a perkurá pa bou di mesun kondishonnan nan por a sigui. Bo ta den un situashon kaminda ku feitelijk bo ta lomba kontra muraya, so bo no por laga un situashon asina ei keda, bo no por laga e tur e desperdisio, tur e bestia morto, tur e e resto di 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 afval medisinal ku ku kontagioso einan forever. Dus e tambe ta un risiko pa salud di hende. Ke men, si bo no hasi nada bo ta den problema i si bo hasi tambe bo ta den kritika di e sierto hendenan den e bario i mi ta komprende ku bo ta preokupa si bo ta biba serka e banda pero e preokupashon mester ta mesun grandi si nada wòrdu hasi. Ya. Awor esaki tabata un invershon di mas o menos kiko kiko wòrdu hasi na invershon? Merese tin un bista? Si, e invershonnan aki ta invershonnan di. Milionario? Bueno, si, no necesariamente milionario, pero basta 100.000 florin a wòrdu hinká den e proseso aki. Pero bo tin ku kòrda si ku ta un planta ku tambe ku na na momento ku ta den operashon e ta kosta pasobra bo tin personal etcetera. Ke men e ta un operashon milionario si. E e e materialnan ku a wòrdu buská ultimo kinan. Dos a yega y cu worde instala, dus tin dos mobil mas cu ta na caminda y bo tin cu corda cu nos tin un problema awor aki nan speed di di maneho di desperdicio. Nos no tin un maneho sostenibel di desperdicio na pais Aruba y esey awor aki bo tin expertonan ta haciendo estudio pa mira con bo ta bay atende cu e problema di sushi pa futuro pasobra cu loke tin na e momento aki ta un buraco cu ta yena sushi. Scondemento di sushi. Exactamente, tapamento di sushi y E ta yena. Yes, mesun kos ku e dump, pa si tempu e dump no a yena, pasobra e dump ta wòrdu kimá, ku tambe ta un un risiko grandi pa salud, p'esei no a yena lihé, pero si bo no hasi nada ke koe bo djis tap'e, un dado momento e ta yena i bo tin ku buska i i riba ken su tereno bo ta bai sinta koba, gobièrnu mes no tin tereno pa duna hende pa por traha kas, ku muchu ménos gobièrnu por tin tereno pa bai sinta koba pa yena ku sushi. Ke men ora bo ta komprendé ku bo tin ku yega na un un solushon duradero. Mester bini mas estudio, tin por ta cierto areanan cu ta ta mas adecuado pa bo incinera sushi, pero esey ta den e momento aki den estudio door di expertonan. Loke si mi por bisa ora bo mira e presentacion di esnan cu ta envolvi awor aki nan nan sa ki nan ta haciendo, nan sa ken ta papia di dje y mi ta hopi contento pa bisa cu e risiconan cu nos ta core, pasobra mi bo ta corda cu na momento nos sinta gobierno ta tin un plan pa bay fia 240 miyon florin na AWSS cu lo mester a bay entre otro p'esaki. Te na e momento aki nos no a fia ningun miyones di 200 miyon y tur cos ta canando y segun cu ta drechando e cosnan y segun cu move ta bay mira unda lo mester busca mas placa pero si yega busca 240 miyon y gasta e placa akinan den den friends and family of gast'e pa loco sin cu tin plan sin cu tin conocimiento pasobra hendenan cu ta awor aki ta hendenan cu realmente sa kico nan ta haci nan ta ingenieronan nan ta expertonan y esey mi no por bisa di e grupo di hende ku sa bin topa i mi ta mira ku tin hende ta purba krea impreshon ku nau nan hasi un tremendo trabou, nan sa laga tur kos kla, apsolutamente no ta bèrdat, nan laga un desaster i poko poko e ekspertonan ku nan a kore kuné e tempu aya, arubianonan ku nan a kore kuné, ta bin bèk nan pais i ta duna 100% bo ta mira ku kurason, dedikashon i determinashon pa drecha loke a bai fout. I ku loke ta e retonan ku nos ta wòrdu konfrontá kuné pa futuro. Minister, awo ta tin mas ku 50 container yená ku sushedat médiko, bestia morto i un kantidat di kos mas. E kuantu lo dura pa deshasí di dje? Pasobra e koki ta akumulashon di un aña. No, mas ku un aña. Mas ku un aña. Mas ku un aña, pero awor aki nan a logra di kita e sushi ku tin ku ta ta habrí. Pasobra bo ta tin esnan den container será ku Selimar tabata paga, en feite subsidia gobierno. Será huur container? Huur container. E container ku ta sirbi mas, no? No, tur na tur Selimar su container a bai perdí pasobra ku nan a puta nan pa nan nan a paga, mi ta komand'é p'e containernan, pero esnan ku nan ta tin ku nan por a huur ku pueblo pa nan gana sèn kuné tur esei, dus e e e esei a keda pará tur a putri, men nan a pèrdè e invershon, nan a pèrdè e oportunidat di gana plaka komo Selimar, kimen Selimar ora manká tambe dor di gobièrnu dor di esaki, pero e e e dus e parti ku ta habrí a wòrdu awor aki prosesá, awor aki nan ta kuminsá ku e containernan ku ta habrí. y despues tin cu bay habri e otro containernan pa bay saca. Kende mi ta kere ta bay dura bo un par di luna mas, mi ta kere un seis luna y mas sigur prome cu bo por, pasobra bo tin behalve cu bo ta bezig weg werk y achterstand, Mas adentro. bo ta mas adentro tambe. Amen. Awor minister papia wor ey di a topa cu dos miyon pero ami ta corda cu den pasado caba Selimar ta tin debenan mucho mas ke esey y bosonan no a tempo den parlamento a kwijtscheld e debenan cu nan ta tin pasobra nan no por paga ni e e partinan social di trahadó etcetera? Bueno, Selimar den mas ku un okashon a wòrdu kwijtgescholden, pero esei ta e issue ku Selimar daarmee tabata kòrda bin Surinaamse betaling, dus Ah, sí, esei mi ta kòrda, sí. bankarota, i Selimar haña un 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 plan pa e mehorá su kondishon, el a el a hasi esei tambe, pero dado momento e minister ku ta tei a palabrá ku nan tene ki boso kiko bai hasi e trabou aki pa mi, anto mi ta paga bosnan. E problema ta ku e minister a zèg tu, pero e minister no a kumpli. E no a pone niun kaminda den begroting i ya, e ora Selimar a yega den un posishon finansiero hopi prekario i kasi laba laba dos mion na debe sin konta e e pèrdida di entrada i e e pèrdida di material. Banda di esei e mesun kos a sosodé na Arubus tambe. No e mesun minister tambe na Arubus a sèg tu Arubus tene ki duna un sierto oumento di salario i i i sin presupuesté, sin pone base p'e i despues ora ku e bestuur di Arubus hasi esei e nan a keda tambe ku ku debe e nan sin ku por a risibí e plaka bèk pasobra e minister a hasi toezegging pero no ta kumpli. Ke men. Feitelijk e minister ei lo por wòrdu teni personalmente responsabel pa pa mas ku un miyon den kaso di Arubus i ya lo por bisa e ora ei e minister ya su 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 karera tambe a kabe nan pero niun hende te na e momento ki a claim dus bo ta bisa oke bo ta laga e koe para pero si bo wak bon ta ta un maneho hopi hopi desastroso a wòrdu riba den tur e karteranan pa loke ta trata e aspekto ei di di milieu i transporte. Kiko mester hasi pa Selimar gana plaka? Bon Selimar awor aki nan ta bezig, nos tin un management nobo einan, nan ta bezig ta trahando un business plan nobo, por ehempel si bo wak kon ta anda ku e medical base mes, awor aki praktikamente no ta wòrdu kobrá pa e parti di verwerking di medical base, bo ta kobr'é, bo ta pikié pero transport'é, pero no ta wòrdu pagá pa verwerking, dus esei ta kon nan kuminsá bai tuma lugá, ta tin reunion entre AWSS ku Selimar pa papia riba e tema ei. I pero i i tambe nan mester bai oumentá nan parti di merkado, dus yega serka mas kliente, ofresé un bon servisio i perkurá pa e hendenan ta bira kliente di bo. I mi ta kere ku si nan hasi un plan agresivo di merkadeo ku nan por gana un parti mas grandi di e merkado i asina ei oumentá tambe nan entrada. Minister, awor Kiko ta kiko kiko ta boso idea pa ku e maneho di sushi e ora pasobra nan a kuminsá yena na seri teishi, barkadera i nan ta yegando mas huma i na dado momento no ta bai tin espasio mas. Kon lihé ta bin un solushon? Kiko ta e mihó manera? Bin ku incinerator e ta bai kosta hopi plaka, ta impagabel. No, mira ke incineration awendia no ta impagabel. Si bo kompara e teknologia ku tin awendia, si bo wak loke ku tin na na Parkita Bos mes den momento aki, E no ta impagabel, e ta pagabel. Bo mester sòru pa bo kumpli ku tur e rekisitonan. Lógikamente, unda bo ta e pone, si bo ta hasiendo a gran eskala, kon bo ta bo ta bo ta bo ta finansiá e parti di verwerking di sushi. Pero e ta posibel i mi ta sigur ku esei tambe, si bo wak bon tur e ekspertonan ta bisa ku esei ta e úniko kaminda pa bai. Pasobra bo por eksportá sushi, pero e ta hopi difísil pasobra niun hende ta bai tuma bo sushi. Tin kondishonnan spesífiko pa pa eksportashon di sushi ku ta nifiká ku e ta kosta bo hopi plaka tambe. E bo mester yega na un solushon i at the end of the day bo ta un pais serio i responsabel i esei ta nifiká ku bo mester karga bo responsabilidat i atendé ku e e retonan ku bo tin. Pero definitivamente loke ta wòrdu hasi awor akinan no ta sostenibel ke men lo mester pala lo mester bai papia hasi análisisnan ekspertonan ta bezig as we speak pa mira ku ta bai kon ta bisa incinerate sushi i ya kiko mas bo por hasi ku e produktonan restproduktonan i ki bo ta hasi den ta papia di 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 energia pa ta ta blei ku bo mester hopi mas sushi pa bo por hasi ègt un un business case ku ta produsi energia duradero pero lo importante ta ku si akaso Bo kier garantisa ku bo por keda biba na e pais aki na i no bou di sushi ku bo lo mester yega na un solushon i te awor aki e meest sensible solution ku no a wòrdu presenta na nos ta incineration. Minister, esei ta loke ta e situashon di sushi. Awor bo tin otro pechinan tambe, bo tin diferente pechi masha importante i un di nan ta ku e maneho di Arubus ku a mei touch e tema un rato pasá. I Aruparking ku tambe ta kai bou di bo persona. Den pasado Aruparking su idea ta tambe pa yuda e sobrevivencia di Arubus. Ma komo ku awor aki mi ta sinti si ku Aruparking ta kohiendo forma. Den pasado no tin mas hende riba kai ta traha ku Aruparking. Pero na kaminda pa motibu ku no ta hasi nada mi ta kere tambe a bira un peso extra pa e kompania i e ora ei hopi dje hende aki no tei mas. Pero mi ta kere awor ki ta momento si pa kuminsá tuma un par di hende mas pasobra mira ku tin hopi área pa kontrolá i no tin sufisiente personal riba kaya. Mi ta tres gainan ta, ma wak nan ta konstant, nan ta bezig i i mi ta sinti si ku Aruparken ta kohiendo forma bèk. I kiko ta e último feedback? Bon, e feedbacknan ku nos ta hayando klaro ta. Bon, depende di ken bo puntra, tin hende ku ta haña positivo, tin Ami ta e bon. tin hende ta haña hende menos positivo, esnan ke men ku nan a haña multa òf nan a ataka nan outo, pero nos a nos a ta hopi firme tambe, nos a ta hopi habrí, nos a komuniká i nos a bai sigui tambe pasobra nos Luna a kere largu. nos a kere tòg ta importante pa keda duna informashon na e komunidat, ke men ku hendenan sa kiko ta wòrdu hasi i hendenan no tuma risiko. Mi ta bisa bo bo por paga un kuater florin pa bo para i bo ta bai riska paga treshen florin di but. E no ta E no ta e no make ningun sense pa basa e kos. Ke men mi ta komprende ku e luga nan di parkeo ta limita. Ke men nos mester bai traha awor aki na krea mas luga di parkeo. Nos sa tambe ku un parti di e luganan di parkeo den sentro di siudat ta wòrdu okupá dor di trahadornan di nos mes. I mi ta kere ku nos por wak si por ta nos for verplaats. Por sa nos tin na na DOW bieu. Abattoir ta antes bo tin parkeerplaats di gobierno ke men ku nos lo por bisa oke bo sa bon hasi nos por para einan anto bin ku un transporte pa hende yega mas serka pero esei ta plannan pa nos por krea mas mas espasio pa hende por haña luga ei para i ku lo ta paga kontento. Nos a krea e posibilidat ku bo por paga den un área i despues hala bo outo bai para den otro área si bo ta bebe un kòfi otro kaminda òf bo ta bai kumpra kos otro kaminda bo por move. Nos ta bira hopi mas fleksibel. Esei ta nifiká ku bo ke ta dus mas klantvriendelijk, pero e ora tambe bo ke pa tur hende kooperá pasobra ku e no ta fair. Tin hende ku a reklamá mi esei tambe, nan di tin nan a bira miembro for e dia ku Aruparking a lanta, ma keda paga trou, dus tur luna mi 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 parkeo, pero mi ta konstatá si ku tin hende ku no ta paga, ta para henter dia i ami mes ku ta paga no pon e kaminda di para. Ke men mi ta kere nos mester realisá tambe ke kos si no por mas. Ami ta move hopi den playa, mi ripará ku awor aki bo ta haya burakunan habrí. Sí. Awo sí. Awo. Pasobra awo bo ta eksigí pa hende paga, esei ta oumentá e posibilidat pa hende bini den sentro di siudat tambe asina nan business ta bai. Nos ta eksigí tambe pa hende kumpli, mas splika na mas ku un okashon ku e rekisitonan di tráfiko, no solamente pa loke ta parkeo, pero pa loke ta mobilidat tambe. So si abo ta disi yega para bo outo unda ku ta blòkia e sirkulashon di tráfiko, bo ta krea mas frustrashon den e hendenan ku tin ku move den e áreanan. I bo ta krea risiko tambe na momento ku outoridat mester aktua den kasonan di emergensia ku nan no por hasiel. Ke men t'eseinan tambe nos ta aktua kontra dje i duna proseso verbal. Nos tambe ta den kombersashon ku diferente partners ku ta bisa bo si ke nos por ta interesá pa por ta bin na parkeergarage anto pa mira si e ta bo sa bo por operá esei. Nos nos ta kombersando ku partnersnan pa mira si nan ta bini pa hasi esei. Ke men tur esei tin ku bai yuda trese hasi e mobilidat den kaya mas grandi òf den Oranjestad anto krese bida. Bo ta wak tòg ku Diferente komersiante ta hasiendo invershon den Kaya Grandi, nan ta purba trese mas bida den Kaya Grandi i mi ta spera ku esei bai logra. Nos tin otro áreanan tambe ku mester bai mira ku si mester bai handhaaf. Nos tin sierto áreanan ku mi ta mira tin hende ta okupá nan manera ku ta nan ta doño. Nos tin parkeerplaats por ehempel banda di container haven, of no container haven no, Royal Plaza? Cruise Terminal, ku tin hende ta yega para, nos a manda diferente nan karta i bisa nan ku nos ta bai aktua kontra nan tambe. Si si yega ku e tur e parkeerplaatsnan pone den beslag pa nan hasi nan negoshi, dat kan, esei no por, bo tin ku respetá e regelnan, si bo ke un parkeerplaats bo tin ku paga p'e. Nos a mira kambio den komportashon einan tambe, nos ta bes ta handhaaf einan. Pa papia riba e parti di trahadó, hopi importante ta pa realisá ku e. E awor akinan ku e forma di kontrolá ta bira diferente, dus no ta solamente bo tin ku bai kada na kada outo, bo por kontrolá e nummerplatennan, bo no tin mester di di mas aki rato nos a puba nos a manda pa kambia lei tambe ku nos por verbalisá hende ku para einan, ke men no nesesariamente nos tin ku ni takel bo outo pero nos por lèg bo op un bute, anto e ora ei i kobra bo despues si bo no si bo no bai paga i lo yega un momento por ta ku si bo no. paga ku nos no a bouta un kaminda nos ta bai ku nesi. Ke men e tur e koe ta den tapada. Ke men no ta e e e parti mas prinsipal no ta ora ki krea hopi mas trahadó. Pasobra mi sa den pasado e e aeroparking a wòrdu usá tambe pa pone trahadó pa kampaña, pero esei no ta intenshon. Intenshon ta pa bo pone esnan ku ta nesesario, pa bo ta efektivo, pero hopi importante adaptá e leinan pa esunnan ku ta bai hasi nan trabou por hasi el e mas mas eficiente tambe. Pero sigur tin atencion tambe p'e aspecto di personal. Ya. Esey ta pues Aruparking, shownan, awor ki bo ta bin den playa, mi ta daba un ehempel pasobra tur dia mi ta move den e area aki, ban di Royal Plaza por ehempel, tempo ya bo bai un lugar y para, turista ke bin kumpra souvenir, ta nan meta mata nan mesun negoshi, awor ki turista yega, Bo ta mira awor ki tin yen di veiwagen pará i turista semper ta bai paga. Anto i nan ta shop e banda. Nan ta kumpra bo souvenir fi bo. Aparte e turista krusero ku ta kana rònt bai bin, bo ta e turistanan ku ta yega ku outo tambe ku veiwagen para i nan pasobra nan ke kumpra algu etsetera etsetera. Pero si no tin luga i para ruman nan ta sigui. Te meu negoshi bo ta boso meu negoshi bo ta kibra i te biaha esei hende mester komprondé. Pero poko di nan a takel nuebe outo den un mainta. Pero outonan mal pará. Ke men, bo no ta para den parkeervak. Bo ta para riba sera, kon ku ta. I nan mes ki banda nan mes na playa, pariba di di ex Tivoli, konstantemente nan ta takel out den Zoutmanstraat, nan ta takel auto nan ku ta para riba sera. E hende ta mira un lugar riba sera nan ta para, nan ta bai ku nan auto. Pues, i awor aki nan a kuminsá tambe, e minister a anunsiá poko dia pasá ku entrante promé di febrüari, si bo auto ta den parkeervak, bo ta haya bo sticker. Y despues di un rato nan ta bin bek poko di nan despues di dos ora nan bin bek ainda e auto para einan sin paga nan logicamente nan ta takel bai cune ora ei bo tin bay paga hopi placa pa bo sopra bo no ke gasta cuatro tres florin. pa para pa e parkeer vak. Pues esei ta konan ku awor aki hopi hende no ta bin playa pasobra no tin lugar di para, pero awor ki awor ki e vaknan a kumsa habri. Mi yega mainta mi haña mi lugar di para trankil. I i esei pa mi ta bon pasobra ami ta move den playa, mi ta traha den playa, mi mester di un lugar di para i mi ta hañ'é, mi ta paga p'e, mi ta mi ta hañ'é. Nos ta paga pa luna ke men nos no tin problema ke konan ei. Nos por yega para diferente kaminda. Tambe tin otro konan mas ku tambe mester di atenshon i i minister a tende si su mas entrada ta subiendo? Si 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 entrada a subi entero. Di Aruparking? Ah si entrada a subi drasticamente dus esei ta un bon notisia i i e clientenan tambe ta contento dus mi ta kere esei ta un bon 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 kon disa midi ku e bo ta haciendo loke bo mester haci pasobra ora bo a crea e organisacion di Aruparking bo no a crea pa pa show, bo no a cre'e pa djis pone hende pa campaña, bo a cre'e pa drecha e e situacion di parkeo y y mobilisacion of mobilidad den centro di ciudad y mi ta kere cu nos ta bayendo den bon direccion awor akinan. Ki tempo lo amplia e area pasobra mi ta corda stop full esun mani deo y bieu bay abou tur esey a worde elimina pero e machine ta e machine bieu. E machine a sigui traha dus awor ki mester wak e parti tecnico si esey ta bay si nan ta funciona y despues por habia pasobra nan ta e cone tur ta Parti di e zona nan ta ta posibel pa hasiel, claro cu si nos haciel nos ta bay avisa di antemano, pero e ta posibel. E tempo ya gobierno a tuma un decision, bo ta corda cu minister presidente a bisa mi no a paga nunca y mi no ta bay paga nunca, mas strica hopi, mas strica hopi si, pero mi no a paga nada. Y nan no a elimine, No a elimina nada. Nan a endeud'e. Yes, ba keda nan, laga e cliente keda haci loke nan ke y esey nos ta bibando e consecuencia di e maneho cu a worde hiba. Bon, si el a elimine, ningun gobierno tin pa dje, bo ne? So, ta esei tambe pa pueblo tambe si, pasobra awor aki bo mira kuantu kaos tin tur kaminda, kuantu falta di di mi ke respet tin pa pa outoridat i pa regla na e pais akinan, e ta e ta un uphill battle pa bo pa bo logra trese tur kos bek na orde, pero esei ta nos esei ta nos trabou. Trahadónan di Arubus ke mira mene su kara. Si, pronto mi sigue banda ainda. No, mi ta pasa bishita nan pronto. Pronto mi ta pasa bishita nan, pasobra nos ta den proseso di di regla basta kos, pero nos ta bai hasi un bishita na Arubus i na Tin dos tres departamento ainda ku falta pa nos yega. Pa yega, ok. Awor e e prizon, mi ta kòrda señor Dowers tempu ku bo tabata minister di hustisia nos tabata haya Andin Bikker ta pará i nan ta bisa bo ku den un forma pragmátiko bo no mester inventá wiel pará pafó di prizon anunsiando ku e si por i el a bin despues e no a logra e lugar ta kayendo den otro no tin ni kurá. Despues a bin Rocco Chong ku Minister Dowers mes a hasié direktor di prizon, si mi no ta herá. Sí, sí, sí. I, i despues e mes sa kiko ta e dolónan paden i pafó di e prizon, el a bira Minister di Hustisia, tampoko hasi nada, awor ta bo mes a bin bèk, señor Dowers, awor ki ta pasa ku e prizon? Pasobra un ora pa otro prizon ta kai den otro. Sí, nos ta na bezig pragmático trobe. Despues di di tanto aña, nos a haci e mesun cos cada bes di nobo y di nobo y di nobo. Awor cu nos a caba cu e nos yama e ronda nul cu e UN ops, e organisacion di di project services na di United Nations, a bin haci un nan a haci un trabou, un análisis, yega na un conclusion cu nos ta ta sa caba. Pero, ya, awor aki bo tin e documentá, nos ta en parti di e pagá dor di Hulanda, bini nan sa cu nan a contribuí, nos a contribuí pa yega na un conclusion cu nos ta sa dje sinku aña pasá. Awor e next fase ta cu bo mester bay cuminsa prepara pa bo yega na un prison y esey e numbernan ta papiando awor aki di e fase un cu mester bay haci full e parti preparatorio, pinta mapa, Hasi ambos seri tur esei ta kosta bo rond di un dies miyon, anto e loke tin den ta para awor akinan, pero nos klaro na momento ku bai teken tafel por bisa boso kiko kita aki puta ya, papiando tòg di un suma di mas o menos shen i dies miyon florin pa bo traha un prizon kaminda ku bo por tene detení un treshen pa treshen i sesenta hende. Kuantu bos por wanta bo? Awor aki. Tin doshenti segun mi cuarenta, cuarenta segun mi ta awor aki available. Doshi cuarenta. Cu bo por usa. Dus tin mas ke esey, pero e hopi di lugarnan no por wòrdu usa mas, men bo por yega na doshi No, cuarenta. tin espacio pa mas, pero Treshen, awor aki. treshen. Bo tin espacio pa treshen, anto bo por usa mi doshi cuarenta. E idea ta pa bo hasi tambe bo análisis den e simannan ku ta sigui, kinan bo ta pinta, pero bo mester bai pensa bon tambe kon mi ta bai atendé ku seramentu di hende, pasobra ku e ta kosta hopi plaka, bo ta bai papia di shenti dies mion florin pa bo traha un prizon pa sera treshen hende, ta hopi plaka. I ora bo mester mira si bo mester. Ta un hotel esei ta, minister? E ta un hotel ku hopi rekisito. I no e solamente hotel, pero e ta e ya tur e rekisitonan ku bo tene na dje, tur e servisionan ku bo mester brinda den dje, parti di formashon, edukashon, rehabilitashon, mester tin dòkter, psikolog, psikiater, tur e kos mester den prison pa bo no haña despues ku bo kabi traha un lugá asta ku ta mustra por ta bunita bo haña palo internashonal pasobra ku bo no ta trata un hende ku tin problemanan psikológiko. Of psikiatriko. Ke men e maneho di un prizon ta un un ta bisa un noodzakelijk kwaad. Pasobra bo mester tin un prizon, pero e ta kosta bo hopi. Awor mi ta pensa ku nos mester analisá tambe pa loke ta trata atendementu ku krimen, si tin otro formanan pa por deal kuné. Dus mi ta pensa por ehempel elektronische detentie ta un posibilidat si ku ta trata di hendenan no peligroso i hendenan por ehempel muchanan hopi yòn. Tambe mi ta kere mester analisá kon bo ta pone hende sinti nan kastigo mas mihó pasobra wak ora ki bo ta wak Un hende ta hòrta, di hende aki bo ta mira tur kaminda na Facebook tin par hende ta kana hòrta kos di hende, nan ta asina bo bisa otro grosero. Por eso ku nan kabi hòrta bo kos nan ta pone riba vraag en aanbod pa bende ku bo mes por wak bo bai kumpr'é bèk. Anto mi ta bisa ya, pa kuminsá mester bai mira oke bo ta hòrta bo mester atendé ku bo. Pero esnan ku ta kumpra ku hòrta tambe mester atendé ku nan. Anto ami ta bisa bo, pasobra nos tin heiling awor den lei. Mi ta kere heiling pa mi mester nos mester bai mira kon nos ta adapt'é. Ba kumpra kos hòrta mi ta bisa ku bo. Buska mi ko ku bo horta, pero bo tin ku paga tambe un suma ku bo tin ku bai sinti. Ke men, si bo no tin sèn pa paga, no se pone beslag riba kona. Men, no por ta snei ku hende ta djis bisa oke boso kiko m'a kumpra ku horta, mi sa ke ku ta horta, anto kiko bo ta haña despues un proseso asina largo pa nan bisa bo ku bo tin haña un alternativa straf of bo tin ku bai seis dia será, anto despues di un tin lugar e será bo tòg, bo ta keda kas i. Bo ta hari i next time bo ta bolbe hasiel. Mester pone hende sinti. Mi si abo ta kumpra ta ba kumpra kòrta hinka den outo, nos ta bai ku e outo bende e outo, paga e víktima, anto despues si resalga bo ta haña, pero djis si for un koko ta kosta mi hopi sèn den korte, anto na final bo ta gewoon haña seis dia di kastigo, anto bo no ta bai sinta nan tòg? E no ta make sense. Nos mester ègt evaluá bon nos sistema di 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 bai om ku ku strafrecht. Mi ta mira ku tin kaminda na mundu sierto politikonan ta birando hopi popular pa se hecho ku nan ta atendé ku e aspekto di krimen mas severo. Nos tin ku tene nos mes dentro di lei i lei internashonal, pero mi ta kere ku nos tin un sierto fleksibilidat ku nos ta bira mas kreativo ora ta trata di laga hende sinti e konsekuensianan di nan aktonan. Bo tin ku kòrda ku si no tin hende ku ta kumpra kos ora no ta nesesariamente hende ta bai ora ta kos di hende ora. I unda ta e intencion di pone e un unda ta miho lugar pa pone un prizon of unda bo sta sondeando un area pa. Awor aki nan a komprende ku tin un lugar determiná den den area di di Barcadera. Seriteishi ban? Bon, mi sa si nan ta kai Seriteishi, mi sa ta serka di kaminda bo tin e kompania Caribbean Beton ei kanti awa, dus e banda nan a komprende ke ta. I mi sa si si mi senta Seriteishi. Pero Ya, por ta na grens otro banda bo pega Sirtèshi. E nan ta loke ta wòrdu butá awor akinan den den riba mapa, althans di gobièrnu ku lo por a bini un prizon. Nos ta kere i e lugá ta mustra adekuado, e lugá ta ta grandi sufisiente, e lugá ta den un área ku no ta krea sigur mi ningun risiko pa ningun hende, no ta krea sigur mi tampoko resistensia di hende pa bisa ku nan no kere prizon serka di nan kas. Mi tin ku bisa si ku ora bo papia ku hende di San Nicolas, nan ta bisa ku nan lo preferá pa e prizon keda na San Nicolas. Pero e kondishonnan klimatológiko na San Nicolas i e kaminda ku e prizon ta E ta muchu serka di lama. Hopi serka di lama, e ta pone hopi, hopi, hopi preshon riba e mantenshon di e prizon. Si, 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 si. Awor e e e e situashon di e adiktonan, minister, kon ta ku nan situashon? Pasobra nos tin hopi problema ku adiktonan ku ku Double trouble, tur esnan ta riba kaya. Desde ku nan a, desde ku Rocco Chong a disidí di práktikamente kòrta den e presupuesto di respaldo e nos a haya un problema hopi mas grandi, aparte esnan relativamente yòn ku tambe ta subiendo kaya awoki pa problema di adikshon. Ya. Nos nos a mira e problema aki den pasado, no? Bo ta mira manera ta un siklus e ta. Kaminda ku bo ta tin hopi hende riba kaya, nos a kòrda e desaster ku mep a krea tempu ei a trese tur e chòlnan pone den Hotel Central etsetera. E époka ei a bini bèk, nos a bini kambia e kos ei i pusha bèk basta pisá pa saka adiktonan for di kaya tra duna tratamentu obligatorio. Awor aki nan a desmantelá henter e sistema di kuido obligatorio ku na Aruba práktikamente i mi ta suponé ta tin bezuinigingen, ta tin ya lantamentu di otro fundashonnan. Ami ta no ta minister di Salubridat Públiko pero mi ta kere Aruba mester di un instituto ku ta atendé ku droga i sikiatria, awor aki tin dos, mi kinsé ta kosta plaka onnodig, mi mester un organisashon, mester ku bo tin un stichting ziekenverpleging, bo mester tin un. Bo ta un hospital ku ta duna kuido na nos hendenan, bo mester tin un un stichting ku ta hasi kos aki. Ora bo hasi esei, bo ta krea des kapasidat i bo ta krea en todo kaso responsabilidat un kaminda. Awor ki hopi hende ta skonde i tira bala pa otro. No ta mi responsabilidat nogmas, ta responsabilidat di Minister van Volksgezondheid, pero ku mi eksperensia ku mi tin riba e tereno aki i ya wèl e responsabel pa e parti di di siguridat, nos ta bai den kombersashon ku kolega, nos tin un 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 werkgroep lantá Pa nos bai atendé ku e vraagstuk huntu ku nan, nos di nos banda ta bai temporalmente pone disponibel un fasilidat kaminda ku den pasado kaba yega di pone atendé ku adikto. Loke ta kos mas prinsipal ta mas aki rato ku mester bin un suma adishonal di plaka den presupuesto pa por atendé ku e grupo aki pasobra ningun hende por atendé ku e problema di chòler aki si bo no tin e posibilidat pa bo por kita nan for di kaya. Papia ku chòler. Hiba nan lugar voluntario ku despues nan ta sali despues pa di ora of pa di dia no ta e solushon. Uniko manera pa deal ku nan ta dor di mustra forsa, mustra ku tin ordo i respet riba kaya i mustra ku ta kita nan fe kaya si nan no ta respeta. I na e momento aki no tin ningun fasilidat, nos a laga un bia pasa na prizon esei a dekai kompleto, ta tin otro fasilidatnan tur a wordo desmantela i si akaso bo ta tin un organisashon Un aanspreekpunt, lo ta hopi mas fácil pa bisa aki bo sa ban, nos tin un plan, nos tin sumanan plaka adishonal, ban traha, pero esei no ta e kaso na e momento akinan i mi a palabrá en todo kaso e kolega di Volksgezondheid ku nos ta bai sinta huntu i nos ta bai purba di kanalisá e proseso aki i nos lo bai kita diferente di esnan ku ta kousa problema riba kaya. Pero mi ta kere ta hopi importante pa realisá paso mi ta kòrda tempu ami mes kresiendo trahando den e sektor di salubridad públiko ta ta hasi hopi den e parti di prevenshon. Loke mi a wak e ultimo añanan ta ku no ta hasi nada. Ta tin un tempu hasta ku niun ta durf di bisa ku droga ta no ta bon. Anto nos tin sufisiente prueba ku droga no ta bon, nos tin sufisiente prueba ke ta kousando hopi problema pa hende den komunidat, hopi hende ta hañando kehonan, hopi hendenan ku muchanan ku ta nase por drogá, E tin konsekuensia pa nan bida largu. I den famianan tambe. Famianan tin ta sufri, pero nos a bira manera kos ku bo no mag di bisa ku droga ta fout. Bo no mag di bisa ku no usa marihuana. Bo no mag di bisa ku no usa kokaina. Ami ta bis'é pasobra ku laga nos ta honesto, nos sa e daño ku e ta kousa, nos sa e desaster ku e ta kousa na hende, anto ami no ta komand'é kon boluntariamente nos ta bisa hendenan bo sa bai usa droga. Pakiko lo bo ke? I ami ta bisa un hòmber grandi si e ke usa droga ta su asuntu, pero pakiko nos ta Stimulá pa mucha usa droga. Pakiko nos ta pusha marihuana riba muchanan chikito pa despues nan haya problema sosial, sikológiko? Nos sa ku den desaroyo di un selebro di un hende, ora bo huende mucha su kabes o su selebro ku droga, e ta afekt'el. Anto, pakiko nos no ta bisa esei? Kiko a pasa despues ku nos a tin un gobièrnu ku ta ta pro droga? Tur hende mester a keda ketu. I mi ta haña lamentabel. Si e profeshonalnan ta sa masha bon ku e ta robes i nan mester a bis'el. Nan ta bisa de volle borst, pero hopi hende a keda keto y nos ta pagando e consecuencia. No, pra mi si ta bis'é, ta fout, e ta malo y no usa droga, foral si bo ta yong, no no mishi ku e porkeria ei. No mishi ku e porkeria, asina mes. Awor minister, den pasado tabata manda hende afó tambe, esaki no ta un posibel un posibel opcion di kon pasobra na Aruba esun ku tin e problema facilmente tentacion ta ei y por yega unda ku ta p'e haya loke mester. Tur opshon ta abrí. Tur opshon ta keda abrí. Mester wak kiko ta pagabel, kiko por hurídikamente, si nan ke bai e por. Tur opshon ta abrí. Mester mira si ku tin fasilidatnan ku ta, kon ta bisa, safe, sigur. I mi ta kere kuminsá analisá tur e opshonnan pasobra ku echo ta ku loke nos ta hasiendo awor aki ta karga awa riba lamá, nos no ta solushonando e problema. Esei ta un dje situacionnan cu tin, Minister. Mi sa cu Minister tin mas cosnan pa haci. Mientras tanto, prison ta yen. Nan a cuminsa bin cu banchi, pero Minister tin cu bay un otro, un otro reunion. Pero e conan ta canando. Minister ta satisfecho, etcetera. Sigur. Hopi cos ta worde haci. Hopi cos ta worde haci na mes momento. Hopi hende tambe ta bezig. Y tin hopi contratento tambe. Entonces tin hende cu a custuma di stroba cos. I nos tin ku deal ku nan tambe, pero nos ta deal ku tur. I loke si mi ta haña ta ku tin sufisiente hende ku tin e bon boluntat, ku kier pa kos bai bon, anto nan nos ta kana huntu ku nan pa nos logra e metanan ku mester wòrdu lográ na bienestar di e pueblo. Minister, danki pa e tempu. Danki na abo. Poko poko i nos ta topa. Esei ta Minister Dowers papiando ku nos den momentonan aki. I djis Kombersá un rato ku e señor un rato, djis un rato. Laga nos bai ku mas informe manera ta e situashon. Temporada di karnaval ta on, anto organisashonnan lokal ta uni pa promové protekshon di wowo, oido, kuero durante karnaval 72. Ke men pa bo sa ku abo mester protehé bo mes i tur hende ta huntu pa protehé nan mes den temporada di karnaval. Oido, bo kuero, solo, oido, tur e konan aki bo tin ku tene kuenta kuné, bo wowo pa solo etsetera. Laga nos wak. Kon tu kos tin ka den otro? Nos di e Louvre Witec hunto cu productonan di Banana Boat ta sumamente contento di por a colabora hunto cu The Specialist y tambe cu Quota durante e temporada aki. Solo ta hopi fuerte, pues ta hopi importante pa bo usa proteccion solar y nos di Banana Boat tin un variedad sumamente grandi pa ofrece bo. Nos tin di mucha, nos tin lotion, nos tin spray, nos tin tambe e famoso sticksnan cu ta echt easy to use. Nos tin pa adulto, nos tin un variedad hopi grandi, nos tin lotion, tambe nos tin e spray, nos tin esnan cu tin gana di haya un tiki mas color, nos tin esey tambe y nos tin e famoso after sun cu ta tremendo pa usa, pone den frigidair huf y despues di parada bo ta bay keda full refresca despues di un solo hopi fuerte. Importante ta pa corda reaplica cada dos ora. Pues corda esey. Nos lo ta bay ta riba ruta hunto cu The Specialist y Quota, pues ta bay tin un team si por si acaso ba lubida of bo ke pasa cerca nos, nos ta bay tin lotion pa por hunta bo cune. Nos ta warda bo. Hey, bon tardi Aruba. Esaki aki nan pa trece un poco informacion, importancia na e cuido di wowo den temporada di carnaval y tambe e cuido di curpa en general. Nos ta aki hunto cu Quota y hunto cu Banana Boat pa trece importancia di e cuido di curpa. Mi ta bay un tiki mas diep riba e cuido di wowo y e importancia pa bisti un bril di solo den e temporada di carnaval. E efecto cu e solo por tin, bastante UV cu tin riba nos wowo. E diferente problema di wowo ku por haya, e kataracta ku por krese mas lihé, problema di karni ku por krese riba e wowo, tin otro problema di wowo tambe ku por ta mas da ku por ta mas peligroso, daño na e retina. Ke mende importansia pa bisti bril di solo den e temporada ku bo ta pafó ta hopi importante. Ta spera ku hende por tene kuenta ku esei. Nos na Specialist nos ta spesialisá den brilnan di sol ku ta protehá kontra UV. Y sigur sigur welkom pa pasa cerca nos. Pa e participantenan nos tin un spiel den e comienzo di e parada na Milio Avenida Milio Cruz caminda cu nos por duna un extra servicio di proteha bo mes bin cerca nos bin wak bo mes pa bo por proteha bo curpa cu e productonan di Banana Boat pa e cuido di e cuero y tambe si no tin e earplugsnan pasa cerca nos cu bo por cumpra e earplugsnan pa proteha bo oreanan y tambe pa bo wak bo mes den spiel wak si tur cos ta mustra bon y si bo mester un bon bril di solo nos ta pa yuda den esey tambe. Quota International of Aruba ta para pa cuido di oido. Nos lo bay ta presente den Carnaval e aña aki manera tur e otro añanan aki cu nos famoso earplugsnan. Nos ta bay tin earplugs pa mucha y earplugs pa adulto. Quota International of Aruba ta para pa cuido di oido. E cuido di oido ta hopi importante pa motibo cu oido ta un botin. Una bes bo perdele bo no ta haña esaki bek. Pa es motibo aki un biaha mas danki na The Specialist cu a doner nos earplugs nos lo ta riba ruta cu earplugs atrobe. Nos tin dos tipo di earplugs pa adulto sin conta esnan di foam y esnan di mucha. Ta hopi importante pa bo tin e earplugsnan aki bisti ora cu bo ta den un ambiente di musica of un ambiente di zonido mas cu ochenta decibel. Alaves nos kier a invita pueblo di Aruba pa pasa cerca nos na e tent di The Specialist pa si bo no tin bo earplugs ainda busca nan cerca nos. Y si bo no por yega na e tent nos lo ta riba ruta bendiendo nos earplugsnan. Nos kier recomenda bo celebra carnaval sanamente usando bo productonan di Banana Boats pa cuida bo cuero usando brilnan di solo y tambe usando bo earplugs. Danki. Asina mes ke men protehé bo mes den temporada di karnaval, ya, ke men bo kuero, bo wowo, bo oido, etsetera, etsetera. Pasobra despues di parada bo ke sigui bo bida normal sin ningun komplikashon di salud. Aruba tende, Merka tin un deporte, wak, kada kada pais tin su deporte preferí. Na Aruba nos ta focus hopi ultimamente riba futbol, beisbol tambe. Merka tambe tin beisbol, pero tin un deporte ku. pa nan ta paralisa Merca completamente y esey ta Super Bowl. Turista na Aruba, ruman, bo bo bay den ningun lobby di ningun hotel pasobra tur hende, tur turista ta go y ta gritamento tin. Anto na Aruba tambe nos tin un lugar perfecto pa bo mira e Super Bowl aki, anto bo sinti e ambiente y esey ta na Gloria. Nan tin un sala prepara ku ta koy kasi treshen hende pa asina abo i turistanan ku tambe a kuminsá reservá kaba pasobra nan a tende turistanan ya e reservashonnan a kuminsá pa bo sinta ei den anto disfrutá di e weganan di Super Bowl. Anto Julio Rincon ku ta e kara di Gloria na e momentonan aki ta aki den anto ku su e ta e ta e Bad Bunny di Aruba. Wai mi stiki nan bo mester ala ala Bad Bunny. Anto e ta seka nos awe pa bin konta bo kiko tin djadomingo awo kaminda Merka ta paralisa i tur hende na Aruba tambe ku ta turista i abo por bai sinta Na Gloria den un sala grandi di casi 300 cu lo rebenta e sonido completo, bo ta manera ta bo meta sinta den e stadion ta wak e Super Bowl aki. Como bai Julio? Como bai Spit? Tur cos ta bon? Bon bon, Feliz si, si. merdia. Feliz merdia, si. Bon bon, danki Dios. Nos ta. Splica Aruba kico tin na caminda. Si, sigur cu si, manera Spit a menciona caba, NFL cu ta un deporte hopi conoci, mas tanto na Merca, ban pone asina aki, pero na Aruba tambe nos tin fanaticada y tambe sigur e turistanan. Kermen e djadomingo aki, dia ocho di februari nos tin e Super Bowl, cu ta un di eventonan, ban bisa, mas grandi di NFL, cu ta e final y tambe cu nos tur conoce e famoso halftime show cu tin durante di e evento aki. Y ya, Gloria no por keda afo, nos tin e sala manera Speed a menciona caba, pantaya grandi, sonido, stulnan comodo. Cuminda, kier men e ambiente ta sigura, kier men di nos ta invita un y tur, mane e spi ta bisa tambe tin reservacion caba cuminsa drenta, e reservacion ta bon pa e menciona cu por haci ariba e website, pero esaki ta solamente pa e ticket, kier men e ta dies florin pa entrada, pero nos a prepara seis diferente combo na diferente prijs pa comodidad di cada un y cu compra di un di e combonan aki bo ta haya bo entrada completamente gratis. Ke bo no ta paga dies florin? No, bo no ta paga dies florin completa, correctamente. Te con largo ki ta dura? E evento? E ta cuminsa shete ora y mei. Djadomingo shete ora y mei, Porta porta ta habri seis habri or? seis ora y mei, pasobra nos kier make sure cu tur hende ta yega na tempo y cu tin e stoel ke mester yega trempan pa bo haya bo stoel Ku bo sa, stoel un bon un bon luga pa bo sinta. I ku pa bo reserva komo di ku hasi? Korektamente, pa bo reserva manera mi a menshoná e reservashon riba e website di The Movies, meskos ku normal nos ta kumpra e ticketnan pa wak e movie. Dus bo por reserva online i bo por kumpra bo ticket tambe online pa e dia aki ku ta dies florin manera mi a menshoná, pero kòrda ku esaki ta pa entrada solamente. Kier men di si bo cumpra online dies florin ta solamente pa entrada, ya naturalmente bo tin diferente itemsnan cu bo por cumpra pa come y pa bebe ora cu bo ta den the movies. Pero si bo yega na the movies, ban pone seis ora y mei, bo ta yega un ora prome, bo ta cumpra e combo cu bo desea, por ta un di e seis combonan cu nos a prepara e pakete pa e Super Bowl y bo ta haya bo entrada completamente gratis y plus e combo cu por cierto tin combo di un hotdog, Ku bebida akinan nos tin akinan nos tin e chicken. Bo chel ku bo balashi tambe. Tin e chicken platter ku e chel ku e balashi, bo tin e kuater hotdognan tambe ku e chel ku balashi. I tambe nos tin nos tin pa diferente persona. Nos tin un hotdog ku su ku e bebe, nos tin dos hotdog kinan nos ta wak e kuater hotdognan esei ta mas tantu pa grupo. Nos por wak e ta friends combo i bo tin e couple combo ku ta e bebida i e chicken platter. Kermendi tin opshon. I sin lubida tur lokual ku ta nos tin pa ofresé tambe na na The Movies ku nos tur konosé popcorn, e nachos. Nacho with cheese. Korektamente. Bo tin e kapsalon tambe. Tur esei? Si, si, si. Bo tin e kapsalon. Bo tin diferente e menu kompleto. I tin diferente restaurante den eseinan tambe bo por pidi i nan ta trese pa bo. Sigur ku si. Sin lubida bo tin si, bo tin diferente restaurante manera Olive Garden, PF Chang's, bo tin food court mes ku ta pizza, hamburger, Starbucks tambe. Let us eat. Let us eat. Pizza pizza. Correctamente. Bakery tambe cu su cos dushi. Kier men tin algo pa tur hende. Kier men esey ta djadomingo. Djadomingo nos tin e Super Bowl. Cuminsando for di seis ora y mei caba porta ta habri. Evento ta cuminsa shete ora y mei. Shete ora y mei. Si. Mencionan wak bo botey y akinan tambe Bad Bunny ta bay presenta. Correctamente, si. Manera nos tur sa halftime show ta Bad Bunny. Kier men di. Tin Tur esei ta live riba e screen. Tur esei ta live riba e screen ku e zonido mas konosé den IMAX ke men di bo tin e zonido kompleto ke men ta ambiente sigurá. Julio bin prepará kaba a la Bad Bunny awe den studio pa bo mira kiko kon lo bo top'é djadomingo awo ora ku tin e Super Bowl i e presentashon di Bad Bunny tambe den e evento grandi aki. Korektamente Speed. Sina mes. Awel shownan ta warda bo djadomingo awo abo tambe por join pa bo feel e e ambiente e gritonan e ta un wega ku ta pone paralisa Merka kompletamente djadomingo awo. E koke ta un sport ku kere mi e koke ta na Aruba turista ta bira loko nan no ta nan ta keda sin sali pa pa mira e koki. Korektamente, si mes. I i i Gloria su sala ta bai yena nan ta kohe mas o menos kasi 300 hende ke men wak bo reserva bo stul for djawor ki kaba ta kere turistanan tambe lo bai tei pasobra nan ke mir'é sintá trankil e denan. Korektamente. I bo por kome bo por bebe tur kos bo por hasi sintá den e stul komodo aki. Korekto, den komunidat si si. Asina Sigur ku si. Julio hopi danki pa tei. Éxito djadomingo awo ku boso Sigur ku si evento. Speed. Thank you. Otro evento kada bia boso ta trese eventonan interesante i bon pa esnan ku kier bishita Gloria. Pasobra bou dje un dak tur kos tei. Korektamente. Nos ke rekordá di biaha, ya ku nos papiando di movies, entrante djaluna, dia nuebe, nos tur sa ku vakansi skol ta kuminsá. Kier men, The Movies na Gloria ta bai habri di un ora i media en adelante pa tur bin disfrutá di pelikulanan ku nos tin. Esei ta di dia nuebe te ku dia dieseis, dus durante temporada di vakansi. Nuebe pa dia dieseis. Korekto. Julio hopi danki, bai Sigur poko ku si. poko hermano. Thank you. Shownan bai Gloria fi mainta trempan pasobra einan ei ta un un lugar di encuentro, un lugar pa pasa bon, un lugar pa come bon, un lugar pa entretene, pa wak pelicula etcetera. Bou dje un dak, tur cos ta ei. Ban topa na Gloria. Y djadomingo awo NFL, Super Bowl, concierto di di cos inclui den dje, bo cumpra bo combo, bo no mester paga pa entrada. Si no bo ta paga dies florin pa entrada y bo tambe ta disfruta di tur loke tin aya na Gloria djadomingo. Pero den fin di siman tambe bo por yega trankil y disfruta di pelicula y hopi cos mas cu Gloria ta ofrece. Caminda bo ta bay abo cu e muchanan, bay cu bo pareha, bay cu bo amistadnan. Bo mesa disfruta di tur loke nan tin pa ofrece. Aruba tambe Jason Fund. Nos ta tende ku ta bai tin un evento internashonal di drift riba diesocho di mart i lo ta hopi grandi. Wèl, laga nos skucha kiko ta e preparashonnan ku ta andando. Evento ki nos hasi aña pasá kaba i dor ku e aña pasá e ta un éksito rotundo, nos a disidí aña aki ta hasi mas grandi, anto en bes di ta un dia nos ta hasi tres dia. Manera mi a ripití awor tambe ku nos ta tin early birds a kabi sali pa 35 florin so pa tres dia di evento akinan na Bushiri Karting ku drivernan di Merka, Kòrsou i Aruba i e tur e driftersnan di bikes i e ganan di RC ke men e ta bai ta un evento Super grandi, p'esei nos a parti den tres dia. Un bia mas, nos a bisa tambe, no keda sin kumpra bo ticketnan, akinan solamente obtenibel na Bushiri Karting, akinan na Street Bite. Amen. Desde awe te ora e kaba, anto despues nos ta bai tin e segunda tanda di e ticketsnan ku lo ta na un diferente prijs. Muchanan di diesdos bai aña bai abou ta diesinko florin. E otronan ta gewoon e prome dia ta sinku florin general pa tur hende. Di dos dia ta diesinku florin pa mucha i diesinku florin pa hende grandi. Di tres dia ta 35 florin pa hende grandi i diesinku florin pa mucha. Wèl, pueblo di Aruba, un bia mas, diesocho mart, akinan bo mester ta na Bushiri Karting International Drift Event ku Chelsea De Nova, Drift Championship winner binti 23, no keda sin bin. E guy aki ta un di e guynan di mas grandi Merka loke ta den drifting. E men si bo por bin serka bo por haña, komo ta yama, autograph, firma. Si bo tin su t-shirt, yega. E men un bia mas Aruba, sa ki ta un aktividat ku bo no por pèrdè. 18 di mart, wou bo ta kinan. Ke men ya bo sa, esaki ta e ambiente ku ta bai tin, esaki ta di 18 di mart ku drifting etcetera etcetera. Aruba tambe mi kier a djis korda bo ku djabierna, mañan djabierna, Mi kier recorda bo cu ta bay tin trabou di mantencion ariba e red di coriente na Malmok. Anto Malmokweg un parti. Ke men atenshon en konekshon ku trabounan nesesario pa mantené suministro di koriente konfiabel, NV Elmar ta anunsiá ku djabièrnè seis di febrüari di ocho di mei di mainta te ku dos or djatardi ta bai tin sierto kosnan ku lo bai tuma lugar pa ku área di Malmok. P'esei por tin interupshon na dado momento di koriente pa sierto área di Malmok. E promé evento di street pa aña 2026 ku mas di 8000 florin na premio cash. Faya bo haya number 14 ta dia 28 di februari, anto ta bai ta na Palo Marga. Ta bai tin e Drukmat Race y Demolition Derby. Lo mira accion riba un solo dia. 26 di februari ta bai tin e Car and Bike Show grandi manera semper. E ta bai ta dilanti di Do It Center na Kamakuri. Pues wapa bo tey, faya bo haya. 28 di februari, faya bo haya number 14 ta on cu hopi velocidad, adrenalina, etc. Etc. Tambe, Yuca ta un restaurant nobo. E ta keda patras di Royal Plaza den Havenstraat. Sí, e ta habrí di djamars pa djadumingu. Djaluna ta será di diesdos or pa nuebe or i mei. Diesdos or di merdia pa nuebe or i mei. Kumindanan masha dushi mes. E ta den e área tambe di waf krusero. Platonan ku un toke pikante i bo mes sa, nan ta ahustá e nivel di pikan di pika na bo preferensia. Pues nan ta warda bo bin kome dushi desde e stobanan e bo mes sa te ku e e e e kumindanan bo mes sa kuriente dushi pa bo saboriá platonan asá lokal fresko bo mes sa prepará ku pashon. Pa kada kliente ku yega pa saboreá nan kuminda aya na Yuca ku ta keda un restaurant nobo, abo ta traha na playa, bo ta move den playa, ta un lugar perfecto pa bo bishita i saboreá bo kuminda. Princess Casino, Embassy Suites, e ta habrí di dies ora di mainta, sí, di dies ora di mainta te ku kuater di mardugá. Djesunor wegi bingo ta kuminsá. P'esei, wegi bingo ta kuminsá, anto abo por hunga bo wegi bingo, pasa ratu dushi riba e mashinnan ku nan tin, etsetera. I di mes, ku e bebe, ku e kome tin, bo ta pasa ratu dushi i bo ta gana premio i disfrutá di momentonan speshal. E ta na Embassy Suites, kasino nobo, dos piso, bin pa bo disfrutá di tur loke tin aya na Princess Casino i si bo ke trabou, nan tin trabou tambe. Bo mester waitress, nan mester bartender, security officer, table supervisor. Bai buska bo papel pa bo yena, anto bo tambe e ora ei por bai traha na e lugá aki. Vrolijk Enterprises ta keda na Piedra Plat. Anto esaki ta e dòkternan pa drecha erko di outo. Bo tin ku hasi un sita ku nos si. Bo ta yama 741 28 31. Bo ta hasi bo sita, ya, bo ta hasi bo sita, anto e ora nos ta naba e fecha, bo ta trese bo outo mainta i bo ta haye atardi. Nos no ta laga outo keda drumi i nos no ta tuma bo outo si nos no por drecha bo outo. Ke men bo ta dresa bo, drecha bo, trese bo outo mainta, atardi bo tin busk'é, ergo ta fria friu friu. I nos tin pa bo tambe condenser pa Toyota Hilux di aña 98 pa 2002, tambe condenser pa Hyundai H100 Porter 2008 pa 2016, ke men ya bo sa. I si abo ke traha i bo tin konosementu di ergo di outo, nos mester hende pa traha. Sí. Tuma kontakto ku e number aki si abo ke traha. Di djaluna pa djabièrnè nos a traha, djasabra djadumingu liber. Anto bo por yama 562 40 42. 562 40 42 i i kla bo ta. E ora bo por bin solisitá i nos ta atendé ku bo. Em Botica Dakota ta kòrda bo ku nan tin un rifa no, e breakfast for two, kumprando E ta den un celebracion di carnaval e cu kita cumprando Oxi Plus. P'esey, bin Botica Dakota, bin busca bo bo bin Botica Dakota, bin busca bo Oxi Plus. Biba bon, biba salud cu Oxi Plus. Primito Pest Control ta e raton matadó. Si abo tin problema cu cacalaca, frominga, raton, djaca, bin na Primito. Na Dakota nos tin nos kiosko pariba di Nagico of Subway. Eynan nos tin nos kiosko pa abo. Ya. Cumpra tur loke bo mester. Si bo tin pregunta, nos ta contesta bo. Si bo tin problema cu insecto, bisa nos kico ta e problema, nos ta yuda bo. Bo mes ta bay cu e botternan ta cla caba, bo mes ta spuit y caba cu e problemanan di insecto. Tambe Hunter Security ta cla pa duna bo e servicio. Nan ta kla pa sigurá bo i pa tuma over bo seguridat. P'esei, tuma kontakto ku Hunter Security. Nan ta keda na Tanki Flip unu Q, 741 0155, 741 0155. Nos tin patruina riba kaya ku ta duna e servisio pa asina abo por ta bon kuidá. Tambe mi kier rekordá bo ariba Amstel Bright ku awor aki tin un kampaña kumprando sea kaha di bleki òf kaha di bòter, bo ta pone bo nòmber ku bo number di telefòn ariba e resibo, anto manda e potrèt di e resibo na shet, perdon, 592 5244, 592 5244 via WhatsApp, anto bo tin chèns di gana un jug i dos kaha di Amstel Bright. Pues prepará bo pa karnaval bo ta kompleto. Kampaña di Amstel Bright. Tambe kòrda ariba The Movies, pelíkulanan nobo ta on aya na The Movies, bin mira bo pelíkula sintá dushi ayanan. Mañan djabièrna seis di febrüari, Juve es wi! Ok, after work jam at Buchi's Bar, Buchi Banana, DJ na na cantidad. Esaki ta net net prome cu Juve. Pues prepara bo. Cinco dja tardi ta cuminsa te cu dies or djanochi. Tambe Mighty Red y Rusty lo pone ambiente riba e dia aki. Aruba, manera mi a bisa bo, problema di adiccion, awor nos a papia cu e minister, problema di adiccion ta tur caminda riba caya y hasta den casnan familiar. Y e no ta discrimina. Problema den hobennan, problema serka tatanan, problema serka mamanan ku a kai den un adikshon, a usa droga i awor aki mester un tratamentu pa sali for di adikshon aki. Anto nos tin huntu ku nos un mama, ok, Stella Muñez, señora Muñoz, si, ku ta kinan serka nos awe i e ta bai kombersá ku nos un rato. Nos no ta bai mustra su kara, e ke trese si e mensahe, e ke kombersá un rato, pasobra e tin un yu ku ta mama i ku tin un problema di adikshon, e ta hasi su bèst komo mama pa yuda su yu, pero e mester un sosten. I mi ta kere, esei mi a wòrdu puntra minister tambe si nan tin atenshon pa manda, pasobra na Aruba bo por haya tratamentu, pero bo a sali, bo a kana bai einan bo a haya droga atrobe. Anto einan e problema ta. Pero si bo ta sali for dje ambiente, p'esei mi a duna ehèmpelnan, por ehèmpel di e lugá na Bogotá di Jean Paul, na San Antonio den Tequendama, kaminda e lugá ei ta manera un finka den un naturalesa, meimei di e serunan, dushi. Anto lugar safe, separa hende muhe, homber un banda, muhe otro banda, profesionalnan in house y esey ta pone cu bo ta bo ta naci di nobo y bo ta cuminsa coy forsa y ta leu di droga. Anto e señora aki ta un mama, e ta bay conta nos un tiki riba e problema cu e ta pasando aden y kico ta e mensahe cu e ke manda awe. Mi no sa cuanto tempo su yu ta usando droga, pero e por conta tambe kico ta tur e problemanan y dolor di cabesnan cu e como mama ta pasando aden. Señora por bay. Bon danki. Bon dia. Eh, bueno, yo vengo aquí con porque ya he caminado muchos, he recorrido muchos caminos para ayudar, para pedir ayuda. Eh, yo no trabajo todos los días, llevo muchos años aquí, hablo papiamento, pero me, me, me prefiero hablar en español para entenderme mejor lo que yo estoy hablando. Entonces yo lo único que estoy pidiendo es, no es que me den toda la ayuda que, que cobran en la corporación, porque es una corporación privada. Y es muy bonito, tuve la oportunidad de estar ahí. Es muy bonito, tienen todo, tienen especialistas, tienen psicólogos, tienen enfermeras, todo el tiempo están allí. Es, es un lugar muy acogedor donde la gente debe estar, porque no solamente yo como madre estoy voy a hablar por mí, voy a hablar por muchas mamás que en este momento están desesperadas porque no saben qué hacer con sus hijos. Y le estamos pidiendo al gobierno que nos den una mano, una mano amiga, una mano que nos colabore con para pagar el lugar. No estoy pidiendo que me den todo, pero sí por lo menos que me den una ayuda. Ya he recorrido muchos lugares y en todos los lugares me dicen no, no, no. Entonces, eh, mi hija estaba, eh, aquí le dijeron que se iba a un centro de rehabilitación. Ella nació en Aruba. Eh, ella tiene dos niños. También eh, fui al lugar donde sociales saquen y me dijeron que, que la iban a ayudar siempre y cuando ella fuera a rehabilitación. Entonces yo les dije que ya había ido, llevé la carta de la corporación, llevé los papeles de ella. Cuando llegué allí me dijeron que no me pueden ayudar porque ella no está en Aruba. Yo les contesté, aquí no hay un centro de rehabilitación para mujeres donde ellas van, aquí hay un lugar donde ellas van a la, en la mañana, a las 8 de la mañana y a las, antes de las 4 de la tarde ellos están saliendo allí. Eso no es un centro de rehabilitación. Prácticamente ahí van a dormir y, y por la noche van a hacer sus cosas, su, como yo les llamo, sus fechorías en la calle, a, a buscar problemas en la calle, y eso es lo que uno como madre no quiere, porque uno no sabe en qué momento le van a tocar la puerta a uno para traerle una mala noticia. Yo le, yo le, eh, le pido de todo corazón al gobierno de Aruba que ustedes no mandaron a nadie a que consumiera droga, pero sí necesitamos como padres o como madres, necesitamos una, una ayuda de ustedes. Yo sé que no es fácil, pero yo sé que se puede. Entonces, eso es lo que yo quiero, pedirles una ayuda. Ya he tocado muchos lugares, pero no, no se han abierto ninguna puerta. Como vuelvo y les repito, no estoy pidiendo que me den todo lo que cobra en la corporación, pero sí por lo menos digan, vamos a ayudarla con algo, o al menos que me den la ayuda que le daban a ella, para que yo pueda ayudarle a, a pagar el lugar a, a ella, porque ella va muy bien. Yo le recomiendo la corporación de Jean Paul, es una corporación con todo, tratan a la gente bien. Yo tuve la oportunidad de quedarme allá con mi hija en el lugar donde ella estaba. Estaba yo de, de vacaciones prácticamente, pero estaba yo internada con mi hija en ese lugar. Entonces, eh, les aconsejo que por favor nos ayuden, nos ayuden. Es, es algo que ustedes no se van a arrepentir. Día a día vemos más gente, más jóvenes en la droga y eso da dolor. Yo como madre me da dolor verlos así. Como les digo, hay mamás desesperadas, hay familia, se acaba la familia, se acaban las relaciones entre la familia, porque ellos siempre le dicen a uno, yo estoy bien, pero uno como madre, uno sabe que no están bien. Nosotros ya eh, que estábamos esperando que los, nuestros hijos toquen un fondo para poder darle una ayuda. El gobierno también debía ponerse una manito en el corazón y decir, vamos a ayudarlos. Vean, les vamos a ayudar con tanto. Ya la mamá o la familia verán de dónde sacan el resto, pero por favor, yo les pido, les pido de todo mi corazón que, yo, que nos den una ayuda, una ayuda. Yo soy eh, prácticamente una mamá soltera, pero yo les pido ayuda, yo no tengo un trabajo estable y por eso vine aquí, porque no hay, eh, tuve la oportunidad de hablar con Andrade hace mucho tiempo y he estado en contacto con él. Ayer él me invitó para que viniera aquí a, la, aquí a 24 horas para que yo dé un mensaje. Por favor, eh, les agradezco mucho ¿Cuánto- cuánto en tiempo todo tienes? lo que puedan ayudarme. Mi hija es nacida aquí en Aruba, mis hijos, eh, mi- mis, eh, mi- yo tengo otra hija que ella trabaja, ella tiene su hogar, tengo mi otro hijo y, y los únicos problemas que nosotros tenemos ahora, o no problemas, lamentablemente pasó con mi hija, cayó en la droga. ¿Hace cuándo? Eh, ¿Hace cuánto cayó ella en la droga? Ajá. ¿Cuánto tiempo si- piensa usted que eh, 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 está usando droga? Yo creo que más de, de, de tres años. Ah, no, recién, no mucho. Mucho, mucho más ¿Tres de años? tres Ah, años. mucho más. más. Sí, porque los niños de ella me los dejaron a mí. Ah, sí. Los dejaron a mí porque ella ya no Responsable. tenía control de ella misma. Y ya nosotros hicimos todo lo posible. El papá le compró el pasaje porque mi hermana, mi hijo me mandó los pasajes para que fuera a Estados Unidos. Y la llevé a ella porque el papá me dijo, la voy a llevar. Y yo le dije, ok. Eh, él compró el pasaje, la llevamos. Todo fue muy bonito allá en Estados Unidos. Ella se portó súper bien, compartió con su hijo que no era porque el otro estaba en vacaciones en- con el papá en otra parte. Entonces, todo eso, mm, dije yo, bueno, yo sé que ella puede. Ella puede salir de eso, si estuvo casi un mes sin consumir, ella puede salir de eso. Pero la demora es que llegó aquí se encontró con un tipo de esos y ya ella volvió otra vez. Llegamos viernes, sábado y el domingo consiguió el tipo y otra vez volvieron a caer. Ahora, ¿cuánto tiempo lleva en San Antonio Tequendama? Ahora lleva 3 meses y ha valido el esfuerzo que nosotros hemos hecho para tenerla a ella ya. Y por la colaboración de Jean Paul, porque Jean Paul, no por alabar a nadie ni nada, porque uno al único que tiene que alabar es al Señor, pero ese hombre tiene un corazón muy noble y nos ha podido ayudar. Nos ha podido ayudar, pero toda la obligación no se la podemos dejar a él porque él también tiene que pagar especialistas, él también tiene que pagar las señoras que cocinan, a las enfermeras, al psicólogo, al psiquiatra, a los médicos. Entonces, él está haciendo de más por nosotros, pero sí le pedimos al gobierno que se ponga una mano en el corazón y nos colaboren con eso. ¿Qué más les puedo decir yo? Estoy muy agradecida, Andrés, por haberme dado esta gran oportunidad de venir a hablar, porque ya yo he tocado muchas puertas, pero hasta ahora no se me ha abierto ninguna. Que Pero van a abrir, sí. Que yo sé que el Señor es el que abre puertas y las puertas que Él abre nadie las puede cerrar. Yo sé que la oportunidad que tuve de hablar ahorita con Dowell, con el ministro Dowell, él me dijo que me va a ayudar con el ministro encargado de, De salud para pública, sí. poder a ver si yo le dije, yo no estoy pidiendo, me dijo que qué necesita, le dije una ayuda económica y no estoy pidiendo todo, estoy pidiendo una ayuda. Un sostén. Sí, que por lo menos, o como yo vuelvo y le repito, que me den la ayuda que le dan a mi hija, porque a mí misma me dijeron que si ella iba a rehabilitación, ellos me volvían a dar la ayuda a ella. Al menos que hagan eso, yo estoy muy agradecida. La ayudanza social que tenía. Sí, pero ellos dijeron que no, porque ya no está en Aruba. Yo le dije, pero es que aquí no hay un centro de rehabilitación. Aquí hay un centro de entretenimiento prácticamente, donde solamente la gente va al día y si quieren dormir todo el día duermen y después van por las calles a seguir haciendo las mismas cosas. Y nosotros como padres necesitamos un centro de rehabilitación donde ellos estén 24/7 ahí internados. Ah, mi hija está muy contenta y yo le doy gracias a Dios. Mire, ella ahorita, ella es trabajadora social, ella estudió aquí en EPI. Ella también trabaja con niños especiales. Ahora en online se hizo un curso de pedagogía infantil y ya recibió el diploma. Ella ha puesto de todo de ella. ¿Y dónde trabajaba su hija que tiene problemas ahora? Ella trabaja en varias partes Varias así. partes. Trabajaba en esos buses de y usted Ah, sabe sí, que sí, ahí se mueve mucho también la droga y todo Alcohol, eso. sí, también. Yo sé. Pero bueno, señora, yo espero que consiga la ayuda. Vamos a ver qué podemos hacer también. Yo no sabía que ahora usted me dijo que su hija está donde Jean Paul. Es un lugar perfecto. Yo estuve allá como cuatro o cinco veces. Yo reconozco este lugar como un lugar súper bueno. También le digo que espero que es que hay gente en Aruba que, y yo le dije al ministro también, si tú dejas la misma gente que y tenía el manejo de adicción en otra gobernación y no resultó, no hicieron nada y hoy ese resultado se ve que no, no hay solución, entonces hay que cambiar a esa gente, poner otra gente ahí. Porque esa gente fue lo que fueron también que sacaron la gente que estaba donde Jean Paul, con una cantidad de acusaciones falsas y eso. Y usted como mamá, usted estuvo allá con su hija y usted vio, usted quedó allá, usted durmió allá con su hija, vio el proceso del tratamiento y usted reconoce que es un súper lugar. Entonces, yo le dije al ministro, uno no tiene que ir ciegamente tras de lo que a veces dice esa gente que tiene una agenda, porque uno tiene que estar presente para ver cómo es el proceso. Y yo estuve allá como cinco o seis veces y yo puedo reconocer que ese lugar es súper bueno para una persona que tiene que salir del ambiente donde está para recuperar. Hay jóvenes allá que no quieren ni siquiera venir, regresar a Aruba. No, es verdad, yo hablé con todos. Ok, ¿usted ve? Sí, yo hablé con todos los muchachos que están allá, oré por ellos. Ellos saben que si regresan no hay donde. Y yo les dije a ellos, tú no estás preparado para regresar a Aruba. Exactamente. Porque la batalla no es allá adentro, es acá afuera. Cuando lleguen acá, allí nos damos cuenta si realmente cambiaron el pensamiento. La tentación. Y la tentación mal, viene. Mal, mal amigos. Y las amistades que tiene, como yo le digo a mi hija, mire mami, uno no tiene que aborrecer a ninguna persona, pero de lejos, de lejos. Buenos días, buenos días, contéstele porque el saludo no le quita nada a nadie. Ser amable con la gente no le quita nada a nadie, pero sí tenemos que ser así, retirar todo lo que no nos conviene, tenemos que sacarlo de nuestro camino. Cuando yo me sienta preparada para ayudar a esa gente que diga yo no voy a volver a caer, que esté firme, ahí sí puedo ir a ayudar a otros. Pero mientras tanto no están preparados. Por ejemplo, Jean Paul le preguntaba a ella, yo le contaba algo a Jean Paul allá y Jean Paul le preguntó, ¿tú crees que ya tú estás preparada? Y ella le dijo, no. Imagínense, hay personas que llevan 4 años y Sí, yo le sí. pregunto, ¿estás preparado para salir allá? A ver qué me contestan. Y me dicen, no estoy preparada. Sí, porque saben que si llegan acá no hay donde recibirlos, no hay, no hay Y seguimiento. entonces, ¿qué pasa? Viene la discriminación. No discriminen a esas personas que vienen con rehabilitación, porque esas personas también tienen oportunidades. Dios es un Dios de oportunidades. Tenemos que darle la oportunidad a una persona que viene de una rehabilitación, porque no es una adicción, es una enfermedad. Eso es una enfermedad en la cual los están tratando a ellos y vienen aquí y no les dan trabajo porque tienen un reporte malo, porque tienen esto, porque tienen lo otro, pero hay que darle oportunidad a la gente porque si no vuelven se van a la droga, a robar. Por eso hay tanta gente aquí que hoy en día uno pasa por allá por Cerro Hanchi, nosotros vivimos en Sabana Libre, pero yo salgo por la parte de atrás. Entonces, ¿qué pasa? Tienen que hacer algo también ahí. Usted pasa ahí y eso está lleno de carros, de gente con unos carros. Yo digo, Dios mío, muchachitos ahí metidos. El otro día yo lloré, vi una muchacha más joven que mi hija, jovencita, flaquita, bonita, Y perdido. perdía en la droga. Sí. Y no solamente ella, muchos jóvenes por los cuales tenemos que hacer algo, no solamente el gobierno, todos ponemos un granito de arena, todos, de, ah, no, yo no mandé a su hija que consumiera la droga, no, mejor no hablar, mejor no decir nada, no discriminar a nadie, porque hoy son ellos, mañana podemos ser nosotros. Así es. Entonces, yo solamente les doy gracias a todos los que van a escuchar este programa y bendigo a Andrade, bendigo a su compañero y bendigo a todas las personas que van a oír este mensaje y les doy gracias. Y tengan en cuenta que la corporación de Jean Paul está abierta a la disposición de todos los que quieran, de los que estén dispuestos a cambiar sus vidas. Eso es lo que yo quiero decirles y les agradezco muchísimo por estas palabras y que Dios me los continúe bendiciendo a todos. Gracias, señora. Gracias, señora. Y que le vaya bien. Y pronto voy a ir allá a dar una vuelta por el centro, allá en Bogotá, para ver cómo Yo va todo. también quiero volver a ir. Vaya con Dios, tranquila. Bueno, pues están bendecidos y muchas gracias. Que pasen un Gracias. excelente día. Gracias. Entonces, ella Pase. quedó con mis dos números de teléfono. Sí, está bien. Pase atras. Esey ta pues un mama cu ta expresa su mes, su yiu ta na worki na e centro di Jean Paul. El a yama mi, mi no sa cu ta eynan, despues el a bisa mi si cu ta eynan, ta a pasa cu mi pa combersa, awor bon, e tratamento tin un costo. En de bisa cu mi un sosten tempo pasado, e hende nan ta bay nan gobierno manda hende nan tempo ey. Despues nan a kibra e gewoon trece hende back, ta tin un grupo cu bisa cu nan no ta bin, nos ta keda. Jean Paul ta take care di nan, pasobra gobierno no a paga mas. Gobierno a cambia y ainda mi mira cu gobierno no tuma decision cu y acepta cu e lugar aki ta un lugar hopi bon, profesional. Mi ta kere mi ta bay un reportahe, mi ta pronto, mi ta bay nan, mi ta haci un reportahe completo, mi ta combersa cu e personanan cu tin nan den proceso di rehabilitacion y tin biaha mi ta bisa cu nan sa cu si nan yega nan, Patrick. Nan ta cay back. Nan ta cay back. Nan ta cay back pasobra. Nan tin e tratamento pero nan sa ku na Aruba ta asina fácil pa bo yega, anto e tentashon di biaha ta asina hopi, pero mi ta kere den e proseso poko poko nan ta bira mas madurá i mentalmente mas fuerte pa nan pa nan e sali bek den komunidat. Pasobra esei ta e intenshon tambe no, intenshon pa bo keda den pa semper, pero nan tin e libertat di den trankil, hòmber ku muhé no ta topa otro, tur esei bo mester sa kon e reglanan ta den e lugá. Ora i kome, grupo di muhé ta kome, bai bek, e grupo di hende hòmber ta bin kome, asina e proseso ta. No ta kuestion ku tur hende ta huntu, no, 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 no. Ora tin un evento di deporte ku nan ta hasi kompetensia, i nan, pero ku tur e profeshonalnan presente einan tambe, pa asina bo distraí tambe i hasi deporte. Patrick, nos yega na final di otro notisiero aki. Nos stima bo danki pa bo sintonia i e invitashon kordial ta pa bo sintonisá nos mañan atrobe, mañan mèrdia, na mesun ora i na mesun emisora. Te mañan, si Dios ke. Sinti e energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, riba kaya bo ta mir'é. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. Unda ku bo bira, bon energia, bon energia. Den Carnaval 72, bon energia, bon energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, den nos tumba bo ta sintié. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. El mar ta keda trese, bon energia, bon energia. Gosa Carnaval 72 sanamente ta un mensahe di NV Elmar, sponsor oficial di Festival di Tumba di Aruba. Hey Matilda, kon bañ'e? E ta bon si! Hey Vito, kon bañ'e? E ta bon si! Hey Sudi, kon bañ'e? E ta bon si! E ta bon si! Bin kumpra bo Oxi Plus na tur botika rond Aruba. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Drink responsible. Share your Pringles Carnival moments y gana 200 dollar tur siman. Eating Pringles, tasting nice así. Come Pringles, pop the flavor. The official snack of Carnival. Share my Pringles in this bacchanal. Share your moments. Enterprises. Pop the flavor. Pop the flavor. Pop the flavor. Share bo Pringles Carnival moments y gana 200 dollar tur siman. Bishita pagina di Facebook di Compra pa mas informacion. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. E foyeto nobo di Kooiman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmèn, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooiman mas serka di bo òf shop online na kooimanbv.com. Kooiman, everything you need to succeed. We family carnaval no the end. Setar, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Gana premio instantaneo cu Nagico's Carnival Scratch. Tur cliente di Nagico por participa pa gana diferente premio, incluyendo premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishita nos pagina nagico.com pa abo tambe scratch and win. Nagico, fast, fair and always there. Bin purba e koffie di amor perfecto. Eden Garden, habri for di djamars te cu djasabra pa ocho ori mainta te cu cinc'or di atardi y djadomingo nos ta habri for di ocho ori mainta pa un'or di atardi. Eden Garden, situa na Piedra Plat no 28, Unit dos, cla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin cerca nos personal amabel cu ta warda bo. Eden Garden.